Aleluya. Bon dia, bon dia. Good morning, good morning, people of Aleluya, God. bon dia, pueblo di Dios. Aren't you glad to be here? Bo no ta kontentu pa ta den kas awe? I say, aren't you glad to be here? Bo no ta kontentu pa ta So- akinan awe? I want to see happy faces. Mi ke wak karanan I kontentu. want to see faces with expectations. Mi ke wak karanan ku ekspektativa. Because it doesn't matter how the week was. Pasobra no ta importá kon bo siman tabata. Today, Awe, this morning, awe mainta. God can turn everything around Dios por bira tur kos rònt. by one word, Dor di un palabra. by one worship, Dor di un by adorashon. one touch, Dor di un toke. by one encounter Dor di un enkuentro. with the living God. Ku Dios bibu. Our lives Nos bidanan can be transformed. por wòrdu transformá. So, are you ready for this? Dus bo ta kla pa esaki? Are you ready for Bo ta kla pa transformation? transformashon? Are you ready for salvation? Bo ta kla pa salbashon? Are you ready for deliverance? Bo ta kla pa liberashon? Are you ready for your healing? Bo ta kla pa bo sanashon? Are you ready for your growth? Bo ta kla pa bo kresementu? Are you ready to go to another level? Bo ta kla pa bai un otro Are you nivel? ready to go to from glory to glory? Bo ta kla pa bai di gloria pa gloria? So let us stand together Laga nos lanta para huntu and dedicate this morning i dediká e mainta aki to our living God, na nos Dios to bibu, Jesus Christ, na Jesucristo, who went to the cross of Calvary ku a bai na krus di Kalvario and he paid the ultimate price. I el a paga e preis ultimato. So we can be here Pa this nos morning, por ta akinan awe mainta. so we can worship him Pa nos por ador'é in spirit den spiritu and in truth. i bèrdat. And it doesn't matter what happened yesterday. I no ta importá kiko a pasa ayera. It doesn't even matter what happened this morning. I no ta importá asta kiko a pasa awe mainta. It matters what we want this moment. E ta, e ta importante kiko nos kier awor aki. We have to prepare our hearts. Nos tin ku prepará nos kurason. So the Spirit of the living God Pa e Spiritu di Dios bibu can guide us, por guia nos, fill us, yena nos and touch us. i toka nos. So, Father, this morning, Tata awe mainta. in the mighty name of Jesus, Den e nòmber poderoso di we Hesus. dedicate this service Nos ta dediká e servisio completely to you. kompletamente na We ask you, Holy Spirit of God, Nos ta pidi bo Spiritu Santu to di Dios manifest the Father this pa morning, manifestá e Tata awe mainta. to manifest the Son Jesus this Pa morning. manifestá e Yu Hesus awe Holy mainta. Spirit, manifest yourself in your Spiritu house Santu, manifestá bo mes den e kas this morning. awe mainta. We glorify your holy name. Nos ta glorifiká bo nòmber We santu. worship you this morning, Lord God. Nos ta adorá In bo spirit. mainta den spiritu And in truth. i bèrdat. We empty ourselves Nos ta hasi nos mes bashí so you can fill us. pa abo por yena nos. Father, be the center Tata sea sentro from everything that we will do this di morning. tur kos ku nos lo hasi awe mainta. Let every worship come from your heart. Laga tur adorashon bin for di bo Let kurason. every word spoken come from your Bible, from your living word. Laga tur palabra ku wòrdu papiá awe mainta bin Father, for di bo kurason. we worship together with the dancers Nos this ta morning. adorá huntu ku e dansarinnan. We worship together with the worship team. Nos ta adorá awe mainta ku e grupo di adorashon. To give you all the glory. Pa duna bo tur To give you gloria. all the honor. Pa duna bo tur honra. Father, we bind everything that is against you. Tata nos ta mara. We Tur kos ku ta bin cancel kontra di bo. Nos ta kanselá. every work of darkness. Tur trabou di skuridat. In the name of Jesus. Den e nòmber di Hesus. Father, we proclaim this morning liberty in your house. Tata nos ta proklamá libertat Father, den we bo kas proclaim mainta. liberty in your house. Nos ta proklamá libertat den bo kas. Father, we proclaim liberty in your house this Tata, nos ta morning. deklará, proklamá In the libertat den bo mighty name kas, of den e Jesus. nòmber poderoso And di we proclaim Hesus. that every life I nos ta proklamá ku tur bida will be touched, lo wòrdu will be toká, changed, lo wòrdu will kambiá, be lo transformed. wòrdu transformá. And we will not leave this place this morning I ku nos no lo bai for di e lugá aki awe the mainta, same as we came in, di mesun forma ku nos a bin. but we will leave Pero nos lo bai in obedience, den obediensia, in alignment. den alineamentu. Lord, to do your word, Kla pa hasi bo palabra. to let your will be done in our lives. Pa laga bo boluntat So, wòrdu Father, hasi we den nos pray for bida. all those online this Tata, morning, nos p'esei nos ta ora pa tur esnan ku ta wherever wak nos they na are, liña, na unda ku nan por ta. whatever they are feeling. Tur lokual ku nan por ta If they need sintiendo. healing, Lord God, let healing be all upon them. Si nan mester sanashon, laga sanashon bai riba nan. In the mighty name of Jesus. Den e nòmber poderoso di Because by your Hesus. Spirit you can be everywhere. Pasobra dor di bo spiritu bo por ta tur kaminda. In the mighty name of Den e Jesus. nòmber poderoso Help di us, Jesus. Lord God. Yuda nos, Because Señor. we acknowledge that you are Nos ta God. rekonosé ku bo ta Dios. We acknowledge that you are the creator. Nos ta rekonosé ku bo ta We kreador. acknowledge that we need you this morning, Nos ta Lord. rekonosé ku nos tin mester di bo Strengthen mainta. us, Lord God. Duna nos forsa. Strengthen our bodies. Fortalesé nos kurpa. Strengthen our minds. Fortalesé nos mente. In the mighty name of Jesus. Den e nòmber poderoso di And the people of Jesus. God say together, I e pueblo di Dios ta bisa huntu. Amen. Let's give a Amen. clapping offer. Hallelujah. Ban duna un aplouso fuerte awe mainta. Aleluya. Di berdat, manera nos ruman Francis a bisa. As our brother Francis said, Laga nos kurason ta den ekspektativa awe mainta. may our hearts be in expectation this Di lokual morning ku Señor ta bai hasi. of that what God will do. No sea ketu awe mainta den presensia di Dios. Don't be silent today in the presence Pero of the Lord, ador'é. but worship Him. Ador'é ku bo man. Worship Him with Ador'é your ku bo hands, pia. with your Ku feet, bo bos. with your voice, Ku bo kurason. with your heart. Ador'é. Worship Pero Him. no keda ketu den su presensia. But Amèn. Don't be silent. Aleluya. In His E ta presence. digno di Amen. gloria. He is worthy of all Digno glory, di tur alabansa. of all I worship, digno di tur adorashon. and all Aleluya. praise. Hallelujah. Dame wa kemana. Hey, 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 hey. Nos alabamos, Señor, i deklará ku bo ta nos Dios, ta Dios di amor. Digno di gloria. Aleluya! Gloria na Dios. Glory to God. Nos ta bai lesa e palabra di awe mainta. We're going to read the word, the scripture of today, Ku ta Salmo 27. Psalm 27. Yes, you are. Señor ta mi lus i mi salbashon. Di ken lo mi tin temor? Señor ta e fortalesa di mi bida. Di ken lo mi tin miedu? Ora hasidónan di maldat, mi atversarionan i mi enemigonan, a bin riba mi pa devorá mi karni, nan a trompeká i a kai. Maske un ehérsito kampa kontra mi, mi kurason lo no tin temor. Maske guera lanta kontra mi, tòg lo mi tin konfiansa. Un kos mi a deseá di Señor, esei lo mi buska, ku mi por keda den e kas di Señor tur e dianan di mi bida, pa kontemplá e bunitesa di Señor i pa meditá den su tèmpel. Pasobra den e dia di angustia e lo skondé mi den su tabernakel, den e lugá sekreto di su tènt e lo skondé mi. E lo hisá mi pone riba un baranka, i awor mi kabes lo wòrdu halsá riba mi enemigunan ku ta tur rònt di mi. I den su tènt lo mi ofresé sakrifisionan ku grito di alegria. Lo mi kanta, sí, lo mi kanta alabansa na Señor. Tende mi bos, o Señor, ora mi sklama. Tene miserikòrdia di mi i kontestá mi. Ora bo a ora bo a bisa mi, Buska mi kara, mi kurason a kontestá bo, Bo kara, o Señor, lo mi buska. No skonde bo kara pa mi, no rechasá bo sirbidó den bo rabia. Bo tabata mi yudansa, no laga mi ni bandoná mi, o Dios di mi salbashon. Maske mi tata i mi mama bandoná mi, Señor lo rekohé mi. Siñá mi bo kaminda, o Señor, i guiá mi den un bereha di rektitut pa motibu di mi enemigonan. No entregá mi na deseo di mi atversarionan, pasobra testigunan falsu a lanta kontra mi, i esnan ku ta respirá violensia. Lo mi a desesperá si mi no a kere ku lo mi mira e bondat di Señor na e tera di e bibunan. Spera riba Señor. Sea fuerte i E lo fortalesé bo kurason. Sí, spera riba Señor. Aleluya. Awe mainta. This morning. Mi no sa den ki sirkunstansia bo por ta pasando den dje. I don't know um, in what, what circumstances you are going through. Òf den ki sirkunstansia bo a bin kinan. Or in which circumstances you came here. Pero mi kier pa bo sa. But I want you to know. Ku bo ta na e lugar korekto. That you are in the right place. E Dios ku ta sana. The God that heals. Ta den e lugar aki. Is in this place. E Dios ku ta obra tur kos pa bon. The God that works everything for good. Ta den e lugar aki. Is in this place. E Dios ku bo mester pa e dolor ei ku bo ta sinti. The God that you need for that pain that you're feeling. Ta den e kas aki. Is in this house. E úniko kos ku abo tin ku hasi. The only thing that you have to do. Ta krea espasio p'e. Is to create, to make a room for him. Krea espasio p'e. Make a room for him. Krea espasio p'e Spiritu Santu por move den bo. Make a room for the Holy Spirit to move in you. Ke men awe mainta djis enfoká bo bista ariba Señor. So this morning just focus your I riba nada sight otro. on the Lord and nothing else. No laga nada stroba bo di adorá Señor. Don't let not anything keep you from worshiping the Lord. Den e nòmber di Hesus. In the name of Jesus. Here is where I lay it down Every burden, every crown This is my surrender This is my surrender Here is where I lay it down Every lie and every doubt This is my surrender And I will make room for you. To do whatever you want to. To do whatever you want to. And I will make room for you. To do whatever you want to. To do whatever you want to. Here is where I lay it down. Every burden, every crown. This is my surrender. This is my surrender. Here is where I lay it down. Every lie and every doubt. This is my surrender. And I will make room for you to do whatever you want to. To do whatever you want to. And I will make room for you to do whatever you want to. To do whatever you want to. And I will make room for you. For you, Jesus. To do Shake up the ground of all my tradition. Break down the walls of all my religion. Your way is better. Your way is better. Shake up the ground of all my tradition. Break down the walls of all my religion. Your way is better. Your way is better. And I will make room for you to do whatever you want to. To do whatever you want to. And I will make room for you, Jesus. To do whatever you want to. To do whatever you want to. Ooh. Come on, raise up your hands to the Lord. Worship Him this morning. Worship Him this morning. Ador'é awe mainta. Let everything that has breath worship God. Laga tur loke tin rosea, adorá Señor. Every instrument, Tur instrumento. Adorá Señor awe mainta. Adorá. Worship the Lord this Tur lo morning. kual ku tin rosea, adorá Señor awe Everything that mainta. has breath, Den pray. nòmber di Worship the Lord Jesús. this morning. Aleluya. In the name of Jesus. Yes. Come on. Alsa bo bos awe mainta na Señor. Ador'é den bo propio palabra. No tene miedu ni bèrgwensa. Adorá Señor. Bis'é grandi bo ta, Señor. Poderoso bo ta, Señor. Digno di tur alabansa i tur adorashon. Abo ta Dios di mi bida. E Dios di mi alma. E Dios di mi famia. E Dios di mi finansa. E Dios di mi salú. E Dios di mi yunan. E Dios di mi kas. Den nòmber di Jesús. Aleluya. an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Laga nos bis'é, rumannan. Hisa boso bos awe mainta. Raise your voices this morning. Djis deklará, Señor, bo ta asombroso. Tell the Lord, indeed you are Awesome. awesome. Bo ta asombroso, You Señor. are so awesome, Lord. Bo por bis'é awe mainta, Señor, bo ta asombroso. Can you tell him this You are morning, Lord, awesome. you're so You are awesome. powerful. You are You are beautiful. incomparable. Bo ta You are inkomparabel. marvelous. Bo ta maravioso. You are powerful, Jesus. Bo ta poderoso, Awe Jesus. mainta, Señor. This morning, Lord, Bo tin un kurpa, Señor. you have a body, Bo Lord. tin un iglesia, Señor. You have a church, Lord, Ku a bini huntu. that came together Den poder di Spiritu Santu. in the power of the Holy Spirit, Lantando vosnan. raising voices, Deklarando kon grandi abo ta, Señor. declaring how great you are, Lord, Kon poderoso bo ta, how Señor. powerful you are, Lord. No tin ningun manera bo. There's none like you. Awe mainta nos ta rekonosé. This morning we recognize I nos this ta duna bo tur gloria. and we give you all Nos the ta duna glory, tur the, honra. all honor, Nos ta duna bo tur and all alabansa. praise Ku ta debí na bo nòmber. that is all to your Aleluya. name. Hallelujah. Aleluya. Hallelujah. Gloria na Señor. Glory to the Lord Pasobra Señor ta digno. because the Lord is worthy, E ta digno di ser alabá. worthy to be praised. Di berdat. Indeed, Di berdat. indeed. Nos Dios Our God ta un Dios asombroso. is an awesome God. Bisami si e no a asombrá bo ku algun di su bondatnan anto. Tell me if He didn't us Let you in awe. let you in awe of all His Goodness. goodness. Si òf no? Yes or Puntra no? esun band'i bo anto en kaso, en kaso. Just in case, tell the one next to you. Dios no a asombrá bo? Didn't God us Amaze you? amazed you that? Huh? Klaro ku si. Yes. Siguramente ku si. Surely He did. Pasobra e ta fiel, Because He is faithful. e ta miserikordioso He's merciful. i e no a kambia. And He Aleluya. didn't change E over no a time. kambia. He doesn't Aleluya. change. Alabá Señor awe mainta. Praise the Lord this Dun'é morning. gloria, Give dun'é him glory, alabansa, praise, dun'é honor. honor, Pasobra e ta digno. because He is worthy. Esaki ta un bunita mainta. This is a great morning Ku Señor a permití abo ku mi bini huntu. that God allowed for you and me to come together. No ta tur hende tin e bendishon ei, bo sa? Not everyone has this blessing, Pa diferente rason. for many reasons. Pero abo tabata tin e bendishon ei awe mainta. But you had the blessing this morning, Ami tambe. and I also, Di por a bini na un kas to can come to a place, a pa house, adorá Señor huntu to worship the Lord together i wòrdu instruí den su palabra. and to be instructed in Amèn. His Duna Señor word. alabansa pa esei mainta Amen. aki. Give Him praise this morning for that. Nos ke yama tur hende bon bini. We want to welcome everybody. Nos ta hopi kontentu di mira boso karanan. We are happy to see all the faces. Hopi, hopi kontentu. Very, very happy. Danki pa a skohe di bin na kas. Thank you to have chosen to be in the house. Nos ke puntra si na kas, nos tin personanan We want to ask if in the house we have people ku ta bishitando nos pa promé biaha. that are visiting us for the first time. Wow, nice. Ay, Mi ta pidi welcome, boso, si boso por welcome. lanta para, por fabor. Djis- Please stand up Si bo por so djis we can lanta para, greet so nos you, por rekonosé bo, so we rekonosé can boso. Oh. acknowledge you and Sí. greet you. Hopi kontentu di This mira boso. morning. Wow, nice. Very Dios happy to have you in the bendishoná place. boso. E ta un Welcome, bendishon. welcome. Mi ke bisa It's a blessing. I want to say, ku no opstante di ken a invitá bo pa bini awe mainta, doesn't matter who invited you to be here, tuma e This morning. invitashon ei di parti di Dios. take that invitation as being from God. Paso ta Dios ta esun Because the Lord is the one ku a pusha e deseo ei pa abo ta aki awe mainta. That No ta push that hende. desire in you for you to be in the house Amen. tomorrow, this morning. Nos ta yama bon bini na esnan ku ta wak nos online tambe. We want to welcome also those watching us online. I si bo por, nos ta pidi bo kompartí e transmishon aki. And if you can, please share this Live stream. transmission, Live live stream. Pa asina e palabra di awe mainta alkansá tur bo kontaktonan. For the word of this morning to reach each and every one of your contacts. Amen. Amen. También si hay personas que necesitan traducción al español, les pedimos por favor levante su mano y así algún ujier puede proveerle un aparato de traducción, un auricular. ¿Sí? No. No tin mester di tradukshon, ma ainda na spañó, esnan lo keda pendiente. Amèn. Bon, rumannan, nos ta enkurashá boso tur siman We want to encourage each and every of one of you every week pa boso join nos den nos orashon di matutino. To join us in the morning prayers. Boso sa ku e orashon matutino ta di djaluna te ku djasabra. You know that the morning prayers are from Monday through Saturday. Nan ta tuma lugá di 4:30 di mainta pa 6 or. That will take place from 4:30 in the morning to 6. So bo por mira den bo schedule ki dia ta mihó pa bo. So you can see your schedule, what day suits you best. Pero en berdat nos ta enkurashá bo join un di e gruponan ku ta bin un di e dianan. But we sincerely encourage you to join one of the groups that are coming in one of those days. Nos ta bini huntu, nos tin puntonan di orashon pa trese dilanti di Dios. We come together. We have prayer points to bring forth before the Lord. I nos ta mirando Dios su man move a traves di esei. And we are seeing the Amen. Lord's hand moving through those prayers. Danki. Tambe nos ta rekordá rumannan ku nos tin servisio na riba djaranson aki na kas. And we also want to remind our brethren that we have Services. Services Wednesday. E servisionan ta di 7 pa 8 or nos ora di poder, ku ta ora di orashon. The hours are from 7 to 9 p.m. 7 7 till to 8, that is from for the prayers. I despues di 8 or pa 9 or tin e ora di estudio bíbliko. And from 8 to 9, we have our Bible study. Esaki ta pa tur hende. And this is for everybody. Tur hende ta bon bini. Everybody is welcome. So asina ta, nos ta spera di por mira boso tambe, ariba djaranson. So we hope to see you also on the Wednesdays. E servisio djaranson ta un tiki mas informal. The Wednesday services are a bit informal. So bo tin un chèns na final, hopi biaha di por ta hasi un pregunta na pastor al respekto di enseñansa, kual ta algu hopi bon. So at the end of the Bible study, you can also have time to ask your question personally to the pastor. Kual ta duna bo espasio pa krese tambe. That also will give you space to grow. Amèn? Amen. Kuantu ta bin djaranson? How many of you are coming on the Wednesdays? Ban mira. Come on. Tambe nos ke rekordá boso ku tin algun fecha, no? Nos tambe ta dunando algun fecha importante. We are in those days we are going to give you some important dates. Boso sa ku nos tin aktividat di selebrá Aruba. We are going to have the Celebrate Aruba. Selebrá Aruba tambe for di e grupo di Iglesia River Church di Hulanda. The Celebrate Aruba group is coming from a revival church in Holland. River, River Church. River, River, River Church, di in Holland. Hulanda. Nan ta bai bin duna entreno, They're gonna be giving training, pero na mesun momento e entreno aki ta bai den práktika. And this training also is gonna be in the practical. So, e ta un Gonna momento pa practice. nos tur It's gonna be a moment for every one of us por wòrdu entrená di un forma práktiko. To be trained in a practical manner. Ki dia esei ta bai ta? What are the dates? E ta bai ta for di dia 14 te ku dia 22 di luna aki. E siman ku ta bini aki mes. It's gonna be from the 14th to the 22nd of this month. Pa bo tin hopi mas informashon al respekto, If you want more information about this, Mi a konta mi ruman Francis. You have Segun mi to ruman Francis ta patras, pero bo por approach ruman Francis òf un otro lider. You can approach Brother Francis or any other leader of the house Pa bo por duna bo nòmber. So you can give your name. No sinti bo ku bo no ta kapasitá. Don't feel that you are not prepared or able Pasobra nan ta bai bin duna bo puntonan stratégiko because they are going to give you strategic points i bo no ta bai ta bo so tampoko. And you're not gonna be alone. So nos ta bai tin entreno i práktika maintanan. So we're gonna have training and practice in the mornings. I e orarionan di mainta, ta importante pa bo sa orario, skucha esaki bon. And the morning times you have to listen good. Ta bai ta di 10 or di mainta pa 12 or i mei. They're gonna be from 10 to 12:30 So abo in the por afternoon. skohe So you can choose un di e dianan entre 14 te ku 22. Choose one of the dates between 14 the 14th and the 22nd Òf tur dia, or every day si bo por. if you I bo por can. bin den e oranan ei di mainta And you can come in those hours of the morning òf tambe atardi. Or also in the afternoon. I atardi tambe ta di 6 or di atardi, di, sorry, di 4 or di atardi pa 6 or di atardi. In the afternoon, the hours are from 4 to 6. So atrobe bo por skohe e dianan ku bo por partisipá. So again, you can choose the dates that you can participate I join nos den e evangelisashon ku ta pa Aruba. And Amen. Join us in the evangelization that is gonna be for Aruba. Amen. Amen. Boso t'ei, rumannan? Are you here? Ok, nos ke konta boso ku Club Oansa, mi ke sa nos tin algun potrètnan pa mustra boso. I wanna Ata tell you eh. from something about our Club Oansa. Por ta nos por, yes, danki. We're gonna see some pictures. Esaki ta nos muchanan, nan a bai kampa, e weekend ku a pasa. Our kids went to camping the week, the past week. Nan a pasa un hopi bon tempu. They had a good time. Asina ta nos ke enkurashá boso. So we want to encourage you. Si bo tin yunan di 2 aña pa 12 aña di edat. If you have children from 2 through 12 years, Trese nan na Club Oansa aki nan na iglesia. Please bring them to the Oansa Nos clubs lider here nan, at church. lidernan akinan, Those tremendo are our lidernan. leaders. Great Rumannan, leaders. iglesia ta hasiendo su parti. So, brethren, our church is doing his part. Awor nos komo mayornan tin ku hasi nos parti, right? So we as parents have to do our part also. I e pida ta trese nan na e club pa nan wòrdu instruí den e palabra di Señor. And the thing is to bring them to the club so they can be instructed in the word. Ta bai tin momento di have fun, manera boso ta wak akinan. There are gonna be fun moments, as you can Pero nan see. lo wòrdu instruí den e palabra di Señor. But they're also gonna be instructed in the word of the Lord. E club normalmente ta tur djasabra di 4 pa 6 or di atardi akinan. The Oansa Club is normally every Saturday from 4 to 6 here at church. Awor aki nos ta drenta den un reseso chikitu. Now we are going through a vacation period Dor di vakansi di skol. Because of the vacation, the school vacation. I e siguiente siman dor ku nos tin selebrá Aruba. And for the following week, because we're gonna have the Celebrate Aruba program. Ok, dus e ora ei ya boso sa ku boso ta kuminsá aki 2 siman bèk. So now you know that the children are gonna begin again in 2 weeks from now. Tambe nos ke kòrda boso otro fecha importante ku ta novèmber 28 i 29. And we wanna remind you of another important date, so you can plan. It's from November 28th Wak e to arte, eh. 29th. Nos tin un gala dinner i un konsierto. We're gonna have a gala dinner and concert. So si bo ta kuminsá plan awor aki kaba unda bo ta selebrá e komienso di Pasku, ya bo tin algu tremendo akinan. So if you will, want to plan where you're gonna have your beginning of the Christmas period, here you have it. Bo por aserká pastora Jackie, You can approach Pastora Jackie pa bo kuminsá hasi bo reservashon di bo tickets nan. So you can reserve your tickets. Hasi un grupo. Make a group. Hasi un grupo pa abo sinta bunita asina aki ku bo amistadnan i bo famia. So you can sit in a Na un mesa. At a table with your friends and family. I asina boso enjoy un dushi kuminda, So you can kalidat. enjoy quality food. I un konsierto tambe. And a concert. Des rumannan full un pakete. So a package, Amen. total package. Aleluya. Dios ta hopi Amen. bon. God is good. Awe nochi nos tin palabra di nos minister di cas, Minister Cesar Velasquez. This evening we are Ay, ay, gonna ay, have a ay. word of our minister of the house, Minister Señora, Cesar Velasquez. No perde tampoco si bo por bini So y don't miss it. scucha kico Dios tin pa bo. If you can, please come and listen to what God has for you. Amen. Mi tin cu bisa cu awe mainta cushina si ta cera, sorry. This morning I have to say that the kitchen is closed. Sorry. So, no ke men bo tin cu core bay despues di servicio, bo por conversa cu bo ruman un rato, duna un brasa. It doesn't mean that you have to run after the service to go. You can stay and have a fellowship conversation with your Amen. brethren. Amen. Amen. Rumannan, nos ta cla pa presenta Señor nos ofrenda y nos diezmo. Brethren, we are ready to present to the Lord our tithes and offerings. So, mientras nos ujiernan ta prepara, So as our ushers come forth, nos ta lesa e palabra di Levítico, capítulo 27, versículo 30. We're going to read Leviticus verse 27. 27, Verse 30. Verse 30. Yes, so nos ta lesa asina aki, ta bisa, asina henter e diesmo di e tera, di e simia di e tera, of di e fruta di e palo, ta di Señor. Esaki ta santo pa Señor. Amen. One tenth of the produce of the Lord, of the land, whether grain from the fields or fruit from the trees, belongs to the Lord and must be set apart to him as holy. So nos ta bay presenta nos ofrenda dilanti Señor. So we're going to present our offerings before the Lord. Dor di gradicimento pa su bondadnan. Because of gratefulness. Gratefulness for his goodness. Goodness. Y nos ta bay presenta nos diesmo dilanti di Señor. And we're going to present our tithes before the Lord. Dor di conviccion. Because of conviction. Y esaki ta mara na fe. And this is joined together with our faith. Cu ta pusha nos den un accion di obediencia. That pushes us to an action of obedience. Y esaki no ta forsa. And this is not forced. Esaki no ta obliga. This is not an obligation. Esaki ta dor di un conviccion cu bo tin den bo curason. Is because of a conviction that you have in your heart. Cu tur cos ta pertenece na Dios. That everything pertains to the Lord. Y el a bisa mi. And he told me. Cu pone na parte p'e. To set apart for him. Un decimo parte cu ta pertenece na dje. A tenth part that belongs to him. Esey ta un conviccion pa medio di fe den mi curason. And that's a conviction through faith. Through faith in my heart. Y mi ta actua den obediencia na esey. And I put action to it, in obedience. In obedience. So esey ta loke boso ta mira awe mainta. So this is what you see this morning. Y esaki ta e oportunidad cu nos ta duna bo pa participa na dje tambe. And this is the opportunity that we give to you to participate. So laga nos also lanta to para it. pa nos presenta esaki den oracion So na let's Señor. stand Amen. together and present this to the Lord. Tata, den nomber di Jesus. Father, in the name of Jesus. Nos ta yama bo danki. We call, we say to you, thank you. Cu bo ta duna nos e oportunidad. That you gave us the opportunity. Pa crea. To create. Pa produci. To produce. Tur loke cu tin cu ta bon. Everything that is good. Nos sa cu a bini di bo. We know that comes from you. Y nos ta gradici bo. And we give you thank you. Y den un acto di obediencia. And in an act of obedience. Y den fe. And in faith. Nos ta bin dilanti bo awe mainta. We come before you this morning. Y nos ta presenta nos ofrenda. And we present our offering. Of nos diesmo. Or our tithes. Of nos prome fruto. Or our first fruits. Dilanti di bo. Before you. Y nos ta gradici bo, Tata. And we give you thanks. Cu abo ta multiplik'e. That you multiply it. Y bo ta permiti nos, Señor, ta bon mayordomo di loke bo a confia nos cune tambe. And you give you you gave us the opportunity to be good stewards of what you have given to us. Danki, Tata. Thank you, Father. Bendishoná, Señor, esun ku ta bin dilanti. Bless, Father, those that are coming forth. Bendishoná esun ku no tin tambe. Bless those that don't have. Ku no tin also, falta di nada. Proveé pa nan, pa nan no tin falta di nada. so they don't lack anything. Den nòmber Provide di for them, Jesus. for them in the name of Thank you, Jesus. Tata. Thank you, Father. Den nòmber di In Jesus. the name of Jesus. Amèn Amen. i amèn. And amen. Si bo tin e simia 250, If you have the seat 250, esei tin un envelòp spesial. there is a special envelope for this. Si bo mester mas informashon di esei, If you need more information about that, pasa serka nos ruman Adeline, you can approach Sister Adeline, ruman Irena, Sister Irena, òf ruman Indira. or Sister Indira. Dios bendishoná bo. God bless you. And I will give up to you. Let's worship the Lord. Good morning, everybody. God bless you. Ban adorá Hallelujah. Señor. Bon dia, Let's tur hende. worship Dios the Lord with bendishoná this, bo. with this song. Ban adorá Señor ku e kantika aki. Let's prepare our hearts Ban prepará nos kurason for the word of God this Pa e morning. palabra di Dios whatever you obviamente. want to. Yes. Say it to To him. do whatever you want to. Let's make room for him this And morning. I will Ban habri make kaminda p'e room mainta. for you to do whatever you want to, to do whatever you want me to. and I will make room for you, And I will make room for you to do whatever you want to, to do whatever you want to, and I will make room for you to do whatever you want to, to do whatever you want to. Shake up the ground of all my tradition, Break down the walls of all my religion. Your way is better. Your way is better. Shake up the ground. Shake up the ground of all my tradition. Break down the walls of all my religion. Your way is better. Your way is better. Shake up the ground. Shake up the ground of all my tradition. Break down the walls of all my religion. Your way is better. Your way is better. And I will make room for you to do whatever you want me to. To do whatever you want to. And I will make room for you To do do whatever you want me to. To do whatever you want to. Make this your prayer this morning. And I Hasi will esaki bo orashon awe mainta. For you. for Jesus, Pa Jesus. for what he has done for you at the cross. Pa loke el a hasi pa bo na krus. Worship him, Ador'é. surrender to him, Entregá na dje. submit to him, Someté na dje. for he is worthy. Pasobra e ta digno. He never let no one down. Nunka el a laga niun hende na kaya. He never abused no one. Nunka el a abusá niun He is a righteous God. E ta un Dios hustu. He is a loving God. E ta un Dios amoroso. He is full of grace. E ta yen di grasia. And he is the God of peace. I e ta Dios di pas. We love you, Jesus. Nos stima bo, Señor Jesus. We love you, Jesus, Nos ta stima bo for Jesus. all you have done for us. Pa tur lokual bo a hasi pa nos. If you did not come down Si for bo no a us, baha bin abou pa nos. where would we be? Unda nos lo ta We would awe. have still been separated from you, Ainda nos lo ta separá di bo. condemned on the sin, Kondená dor di piká. without any way to come back to you. Sin ningun forma pa bin bèk But na you bo. made a way Pero b'a hasi un where there kaminda. was no way. B'a habri kaminda kaminda You no tatin. reconciled B'a us with rekonsiliá yourself nos ku bo mes. through Christ. Dor di Cristo. You forgave us first. B'a pordoná nos Then you promé. brought us back to I you. despues b'a trese nos bèk na bo. And we thank you for that. Ta p'esei nos ta We gradisí bo. thank you for Nos that. ta gradisí bo. Hallelujah. Aleluya. For you to do whatever you want me to, to do whatever you want me to. Come on, give Jesus your best applause this Duna morning. Señor Jesus bo mihó aplouso awe mainta. Aleluya. And while you are on your feet, I mientras ku ya boso ta pará riba boso pianan, let's look at the first slide for this morning. ban wak e promé slide awe mainta. And praise God. Gloria na Dios. This morning, Asina Spiritu di Dios ta bisa awe mainta. lo and behold, Mira, ata, my children, mi yunan, my children, mi yunan, above it all, riba tur kos. I urge you Mi ta urgi to boso. stand, Pa para, stand, para, stand para. firm in your faith. Firme den boso fe. Many of you, Hopi di boso, things are shaking around you. kosnan ta sakudiendo rònt di But the boso. Lord is saying to you this morning, Pero Señor ta bisa bo awe mainta, stand para, firm in firme your faith. den bo fe. Behold, Mira, I am the Lord thy God. ami ta Señor bo Dios. Besides me, there is no other. Band'i mi no tin ningun otro. You are my people. Boso ta mi pueblo, You are my children. boso ta mi yunan, I have make a way for you, mi a habri kaminda pa even boso. when there seems to be no way. Asta kaminda ta mustra komo si fuera But ku I no say tabata to you tin. today, Pero mi ta bisa bo awe mainta, they that trust in God esnan ku ta konfia den Señor, shall be as Mount Zion, lo ta manera Seru Zion. and you shall not be moved. I lo bo no wòrdu montá, But if- moví, But if perdon. ever you are moved, but if ever you are moved, you're going to move forward. Pero si bo wòrdu moví, lo bo wòrdu moví pa bai Because pa dilanti. the same way Pasobra di e mesun forma, I was with Moses, mi tabata ku Mois, manera mi tabata ku Moises, I was with Abraham, mi tabata ku Abraham, I was with Joshua. mi tabata ku Josué, Only know today, mi ke pa bo sa I awe, am the same God, e mesun Dios ei mi ta, and I change it not. i mi no a kambia. My covenant, Mi pakto, my promise mi promesa towards you na bosnan are true. ta di bèrdat. But I say to you, Pero mi ta bisa boso, let not your hearts No. be troubled. no permití bosnan kurason wòrdu òf no permití turbulensia den bosnan kurason. Anchor your faith in me, Ankra bo fe den mi, because I am the way, paso ami ta e kaminda, the truth, and the light. e bèrdat i e lus. Look unto Jesus. Wak riba Jesus. He is E ta the author e outor and the finisher i esun ku lo terminá of your faith. bo fe. Fear not, No tene miedu, my sheep mi obeha, mi know karné, my voice, sa i konosé mi bos. and a stranger I un straño they will not follow. nan lo no sigui. If you love me, Si bo ta stima mi, walk with me, kana ku mi, trust me, konfia mi, obey me. obedesé mi. I am Ami ta the Lord e Señor, your God. bo Dios. I promise you, Mi ta I primintí bo, would never, nunka lo Never. mi laga bo, never leave you. Nunka, nunka, nunka lo mi laga bo. I am the Lord, Ami ta Señor. your God. Bo Dios. Have faith in me. Tin fe den mi. I love you, children. Mi ta stima boso, mi yunan. Fear not. No tene miedu. This is Esaki ta. word of the Lord to his people today. E palabra di Dios pa su pueblo awe. Fear not. No tene miedu. In Jesus' name. Den nòmber di Hesus. Thank you, Jesus, for your word. Thank you, Señor Hallelujah. Hesus, Yes. pa bo palabra. Give him Aleluya. praise. Dun'é Give him alabansa. praise. Dun'é alabansa. we. Thank you. Thank you. Well, this morning we will continue with the series. Awe mainta nos lo sigui ku e serie. I was not, I was going to end it, Mi tabata di kab'é, but then the Lord said no. pero Señor a bisa mi no. And I'll explain why. I mi lo splika despues pakiko. So we're going to talk about how to reconcile. Anto nos ta bai papia kon pa rekonsiliá. We are going to make it practical. Nos ta bai hasié práktiko. And the subtitle is Turning Forgiveness into Restoration. I e suptítulo ta pa bira pordon den restourashon. And this is applicable in Esaki ta all aplikabel these scenarios here. pa tur e senarionan aki, matrimonio, famia, trabou, Marriage, family, work, ministry, wherever. ministerio i relashon. Okay? Let me put it this way. If you Laga can mi bisa manage asina your aki. marriage well, every other relationship level Will is be not a well. problem. Si bo por manehá bo matrimonio bon, tur otro nivel di relashon tambe lo bai bon. The same principles apply. E mesun prinsipio bo ta apliká. Okay? So this is not just for marriage, this is for all of us. Anto esaki no ta pa matrimonio so, e ta pa tur esferanan. Young and old. Yong i bieu. Yes. So let's open up with Colossians 3 13 and 14 Anto ban habri ku Kolosensenan 3, 13, 4. while you are still standing. Mientras ku boso ainda ta para pa duna reverensia na palabra di Dios, danki. Praise the Lord. Gloria na Dios. Make allowance for each other's faults and forgive anyone who offends you. Anyone. Remember, the Lord forgave you, so you must forgive, Forgive others. I boso soportá otro i pordoná otro. Si un di boso tin un keho kontra un otro, meskos ku Señor a pordoná boso, asina boso tambe mester hasi. 14. 4. Above all, say with me, above Bisa all, ku mi, ariba tur kos, i ademas, clothe yourselves with love, which binds us all together in perfect harmony. Bisa ku mi, i ademas di tur kos, aki bisti amor, kual ta e laso perfekto di unidat. Thank you, Lord. Bless Thank us you, this Señor. morning Bendishoná nos awe as we mainta. go through this session. Segun ku nos ta pasa dor In di e Jesus' seshon mighty aki, name. Den nòmber poderoso Amen di and Jesus. amen. Amèn i amèn. Okay, thank you Thank for you. standing with us Pa para ku nos. out of reverence for the Word of God. Dor di reverensia na e palabra di As I Dios. said before, I was going to stop the series, Manera m'a bisa promé, mi tabata di stòp e serie, but the Lord said, No, pero Señor a bisa mi no. I'm not done yet. Mi no ta kla ainda. And this happened when I was seeking the Lord on Friday for what to preach today. I esaki a pasa djabièrnè, ora mi tabata buska Señor su rostro pa kiko nos ta bai prediká awe. And Sister Nadine asked me, What is the topic so I can create the graphic arts, put them in order, etc., to be on time? I Ruman- said to her, I don't have nothing yet. Ruman Nadine a yama mi puntra mi kiko ta e tópiko pa mi por pone tur kos krea, tur kos ku mi mester krea den media pa mi por pone nan i mi di kuné mi no tin nada ainda. So later during the day, started to get a little, not nervous, but a little anxious. Despues di mas lat den dia, m'a kuminsá bira manera un tiki, no nervioso, pero ansioso. Until I went to the children's camp to pray for them. Te ora ku m'a bai na e kampamentu di muchanan pa ora pa nan. And then the Lord let me see why. Anto ora Señor a laga mi wak pakiko. Why that he was not done yet. Pakiko e no tabata kla ku e I met ainda. somebody there, M'a topa un hende einan. and the person said, This series was a blessing to me. Anto e persona a bisa e serienan aki tabata un bendishon na mi. And she had this big smile on her face. Anto e tabatin sonrisa grandi riba su kara. And I felt really good. I said, Wow, Anto m'a sinti bon, mi di praise wow. the Lord for that. Gloria na Dios p'esaki. And but then she said, Pero ora el a bisa, Last week you opened up something, but you did not want to talk about it. E di, pero siman pasá b'a habri algu, pero bo no kier a sigui papia di dje. And I was looking forward to it. I mi tabata eigenlijk warda p'e. And then I knew what the Lord wanted. Anto ora mi tabata sa kiko Dios tabata. I didn't want to do it, but the Lord wants to do it. Ami no kier a hasié, pero Señor kier hasié. So that's why we're doing part four. Ta p'esei nos ta hasiendo parti 4. And I'm going to do my best I mi ta bai hasi mi best to bring this forth in a balanced way. pa trese esaki dilanti den un forma balansá. Okay? Okay or not okay? Okay of no All okay? right. Four. Okay. So let's do this. We're going to, let's go to the second slide. Ban na e di dos slide. And we're going to do this. Nos ta bai hasi esaki. I'm going to use actors' names and we're going to call the actors Frank and Jackie. Mi ta bai usa nòmber di aktornan i nos ta bai yama nan Frank i Jackie. And Frank and Jackie represent all of us. I Frank i Jackie ta representá nos tur. What you read is not necessarily what took place between us. It's a reflection of all the different counselings that we've done across all these years and et cetera, et cetera, and especially severe cases. Pero loke bo ta bai lesa, no, loke bo ta bai skucha, no nesesariamente mester a pasa entre nos, pero e ta konseherianan ku nos a hasi, kosnan ku nos a skucha durante tur e añanan di konseherianan aki. Okay? I tin kosnan serio ku a tuma lugá. I ke bo san lanta mañan bisa, ah, pastor a batié, pastor tin skizofrenia, No, nunka. pastor, pastor, ok? E p'esei mi ta bisando esei. E lo no ta kinan para si el hasi esei. Well, si. Mi no ta skibi aki den. Mi di balansa. Esei ta fe balans. Aya, mi no ni kuminsá, ya. No, nos tin ku put e konan bon kla. Anyhow. All right? So we're going to use practical scenarios. Nos ta bai usa senarionan práktiko. And then we're going to see how the Word of God will help in those practical scenarios. I nos lo wak kon e Palabra di Dios lo usa den e senarionan práktikonan aki. Amen? Amen? So we want to try to do that as best as we can. Dus nos ta bai purba hasi esakinan mehor ku nos por. So I invite you to travel with me through this. Dus mi ta invitá bosnan pa ban pasa ku mi dor di esaki. If you want to take pictures, go ahead. Si bosan ke saka potret, dal bai. There's a lot of information here. Paso kinan tin hopi informashon. Okay? So Okay. we saw throughout the three parts that forgiveness, all it does is that it opens the door, but then you need reconciliation to walk the path. Nos a wak den e otro tres serienan ku a pasa kaba, ku eigenlijk pordon ta habri e porta te einan. Pero bo mester di rekonsiliashon pa bo por sigui kana e kaminda. That's why Jesus said, Go and be reconciled. Ta p'esei Hesus a bisa, Bai i rekonsiliá. He never said, Go and forgive. E no a bisa bai i pordoná. Because he knows that's just the first door, but there is another aspect of restoration that needs to take place, and that is reconciliation. El a bisa bai i rekonsiliá, e no a bisa djis bai i pordoná. Paso e tabata sa ku esei ta meramente e porta, e komienso di loke mester sigui pa yega na rekonsiliashon i sigui bai dor. So many couples and family do forgive. Dus hopi parehanan i famia nan ta pordoná. But few really, truly reconcile. Pero algun berdaderamente ta rekonsiliá. So what they do, they close their eyes to the pain without ever closing the chapter of whatever happened in the past. Dus nan ta sera nan wowo p'e e doló ku nan a haya, pero nan no ta zòrg pa sera e kapítulo di loke a ka pasa den nan bida. So forgiveness, it really stops the bleeding. Eigenlijk, pordon ta para e sangramentu. But you need something else to heal the wound. Pero bo mester algu mas pa bo por sana e herida. And that is reconciliation. Anto esei ta e parti di rekonsiliashon. So we have here a list of truths. Dus nos tin akinan un lista di bèrdatnan. Reconciliation is not forgiveness. Rekonsiliashon no ta pordon. Forgiveness, however, is a vital step towards reconciliation. Pero pordoná ta eigenlijk un paso hopi vital pa yega na rekonsiliashon. But it does not restore what was broken. Pero e no ta restorá lokual tabata kibrá. What is reconciliation? Kiko ta rekonsiliashon? It is an ongoing process. E ta un proseso ku ta keda andando. And when I say process, we're talking about time. Ora mi papia di proseso, mi ta papia ku tin tempu den esaki tambe. And the time that reconciliation is going to take depends on the hearts of those involved in the process. I e tempu ku e rekonsiliashon ta bai tuma, ta dependé na e kurasonnan di esnan ku ta den e proseso. So, what, where are we going with reconciliation? Dus unda nos ta bayendo ku rekonsiliashon? Remember the slippery slope. Boso ta kòrda e tekening unda bo ta slip bai p'aki òf slip bai p'aya? We need to come back from isolation. Nos tin ku bin bèk di isolashon. And we need to come back from murder. I nos tin ku bin bèk di morto. Morto no, asesinato. Asesinato. Right? And we need Ma to go asesiné. back to the center. I nos tin ku bai bèk meimei. Reconcile back to conciliation. Rekonsiliá bèk pa yega na konsiliashon. And you do that by rebuilding trust. Anto bo ta hasi esei dor di ku bo ta bolbe krea konfiansa. Hearts must be healed. Kurasonnan mester wòrdu saná. And unity needs to be restored. Unidat mester wòrdu restorá. Despite the past. No opstante e pasado. And mind you that even though it happened in the past, that is not a guarantee that it cannot repeat itself now and even in the future. I kòrda no, no paso ku el a pasa den pasado, bo e no por bolbe pasa bèk awor den presente òf den futuro. Are you here? And I want you to see this. I mi ke pa bo wak esaki. Without mutual agreement, Sin ta di akuerdo mutuo, sin akuerdo mutuo. In a marriage, there needs to be agreement. Den matrimonio mester tin akuerdo Between a mutuo. father and a son or a daughter and vice versa, there needs to be Entre agreement. tata, yu, hòmber, yu, muhé, mester bin akuerdo. Between colleagues, there needs to be agreement. Entre koleganan mester tin akuerdo. In every relationship that seeks to reconcile, there needs to be agreement. Den tur sorto di relashon ku mester wòrdu rekonsiliá, mester bin un akuerdo. Without agreement, you cannot start the process of reconciliation. Sin akuerdo, e proseso di rekonsiliashon no por kuminsá. So, with agreement, Dus ku akuerdo, we pursue reconciliation. nos ta bai buska pa haya rekonsiliashon. Without it, relationships they stay stuck at forgiveness. Sin esei, relashonnan ta keda pegá te na e porta di pordon. Peaceful on the surface, Pas ariba e superfisie, but disconnected underneath. pero no konektá profunda, den e profundidat. Can't wait for the LED screen to come. Mi no por warda pa e LED screen yega. Gosh. Reconciliation begins only when both parties say, We will forgive, we will stay, and we will rebuild. Rekonsiliashon ta kuminsá solamente ora tur dos bisa, Nos lo pordoná, nos lo keda i nos lo rekonstruí. All right? So we, we, we forgave, Nos ta pordoná, but now we're going to reconcile. awor nos ta bai rekonsiliá. Reconciliation is a process. Rekonsiliashon ta un proseso. It can take five years, E por tuma sinku aña, 5 days, sinku dia, 5 months, sinku luna, 50 years. 50 aña. But despite the time it takes, Pero no opstante e tempu ku e tuma, we made an agreement. nos a yega na un akuerdo. We made an agreement Nos a yega na un akuerdo that mutuo. we will forgive, Ku nos lo pordoná, we will stay, nos lo keda and we are going to rebuild this i nos relationship. ta bai rekonstruí e relashon akinan. That is what reconciliation is. Esei ta loke rekonsiliashon ta. Let's continue. The next slide. Ban sigui e otro slide. Oh, here is Frank and Jack. Ata Frank ku Jackie akinan. Again, I repeat, Un bia mas mi ta ripití, they are actors nan ta aktornan den and e they pelíkula act on aki. behalf of all of us. Anto nos ta aktua na lugá di nos tur. What's written here Loke ta skibí is akinan not completely the true story. It's No ta- just parts of it. kompletamente e historia berdadero, sino parti di dje. Frank and Jack have been married 25 years. Frank i Jackie ta kasá 25 aña. They can share They love each other deeply and they share countless beautiful moments. Nan ta stima otro hopi i nan ta kompartí momentonan masha bunita huntu. But along the way, mistakes were made. Pero durante e kaminda, mester erornan a wòrdu kometí. Words were spoken. Palabranan a wòrdu bisá. Actions were misunderstood. Akshonnan a wòrdu mal komprendí. And the result was that hearts were wounded. I e resultado tabata ta ku kurasonnan a wòrdu heridá. After years of tension and quiet distance. Despues di añas di distansia i tenshon i un distansia ketu. Yes, both came to the point of saying, Let's forgive. Tur dos a yega na e mutuo akuerdo pa bisa ban pordoná. And let's forgive like Jesus forgave us. Anto ban pordoná manera Hesus a pordoná nos. That's the key to success. Esei ta e klave pa bo yega na éksito. Don't forgive like the novelas. No pordoná manera novelanan. Don't forgive like the world does. No pordoná manera mundu ta pordoná. Don't forgive like your opinion. No pordoná manera e opinion ku abo You tin di need loke to ta forgive pordoná. like Jesus forgave you. Bo tin ku pordoná manera Hesus a pordoná abo. Jesus cannot guarantee success unless you do it His way. Hesus no por garantisá bo éksito ku bo no hasié manera E ta bisa bo pa hasié. Frank and Jackie, they quickly realized that forgiveness alone was not going to bring them back close to each other. Frank i Jackie a rekonosé ku pordon solamente, rápidamente nan a wak ku esei so no ta bai trese nan huntu bèk. Why? Because it stopped the resentment. Pasobra e ta stòp e echo di ta rabiá. But trust was not being rebuilt. Pero ainda konfiansa no a wòrdu rekonstruí bèk. So they made another decision Dus nan a tuma together. un otro desishon huntu. They said, We're not going to only forgive, Nan a bisa, Nos no ta bai solamente pordoná, but now let's also reconcile. pero awor ban tambe rekonsiliá. Let's do it the Jesus way. Ban hasi e forma ku Hesus ta bisa. Let's do it all the way. Ban hasié kompleto. Let's go and be reconciled. Ban i rekonsiliá. That means what? Esei kier men kiko? We need to learn from each other again. Nos tin ku siña di otro trobe. Yes. Even though you have 40 years with each other, Aunke bo tin cuarenta aña maybe ku you otro, don't know each other yet. por ta bo no conoce otro ainda. Especially under pain, Especialmente bou di doló. under hurts. Bou di um, doló, hurts. Yes, heridanan. Ja, heridanan. So, we're going to close old chapters. Dus awor nos ta bai sera capítulonan bieu. Some things were opened up and we, we never really closed them up. Pasobra tin kosnan ku a wòrdu habrí i nunka nos a sera nan. We're going to be patient Nos ta bai tin pasenshi. through triggers. Kosnan ku Dor ta di, dor di, um, ya. Kosnan ku ta pasa. Ora kosnan sosodé. Yes. And daily we're going to choose, daily we're going to choose to rebuild connection. I tur dia di nobo nos ta bai eskohé pa konstruí e relashon bèk. And these are the spiritual tools that we are going to use. Anto esaki ta e armanan spiritual ku nos ta bai ta usando. We're going to use love. Nos ta bai usa amor. We're going to use humility. Nos ta bai usa humildat. And we're going to um, um, depend on the power of the Holy Ghost. I nos ta bai dependé ariba e poder di Spiritu Santu, e ayuda di Dios. Amen? Amen? So, in practice, this is how reconciliation looks like. Dus den práktika, asina aki bo por wak rekonsiliashon. Anybody here? Tin hende aki den? Okay. Honest conversations. Konversashonnan honesto. Papia bèrdat. Patient understanding. Bo mester tin pasenshi pa bo por komprondé. Guarded words. Palabranan bisá ku kidou, bisti hanskun di oro. Before you speak, think about what you're going to say and Promé how ku you're bo going to say. papia, pensa ki bo ta papia i kon bo ta bai bis'é. If the Holy Spirit lives in you, you have the power to what? Si e Spiritu Santo Self-control. biba den bo, e ora bo tin poder di dominio propio. Pone brake pads, pone tur kos ku bo tin. Promé ku bo papia. Put brake pads and everything you have before you start speaking. You see, I can reverse a car. Wak, mi por reverse un auto. But words, Pero palabra, how do you reverse words that were spoken? kon bo ta trese bèk atras palabranan ku ya bo a saka for di bo boka kaba? Una bes ku bo a sak'é, El se a fue. bai. Once you take out those words out of your mouth, it's gone. You cannot take them back. We're going to allow each other time. Nos ta bai duna Give otro each other time. tempu, Space. espasio. Yeah? And the humility to keep trying until we reach the goal. I humildat pa sigui purba te ora nos yega nos meta. Are we going good so far? Nos ta bai bon te akinan? Amen. Next slide. Otro slide. All right. Now, no. No. Esei no ta e di tres slide. Si, si, ta bon, ta bon. Sorry. My bad. My bad, my bad. B'a komprondé ku mi ta man. All right. So, before going there, let's do this. Promé ku bai einan ban hasi esaki. It's good to take pictures of every point, Ta bon pa tuma potrèt di kada punto. Every slide. Kada slide. Very important. Hopi importante. Okay? Every point has a title. Kada punto tin un título. And you need to keep those in mind. Anto bo mester keda kòrda esakinan. At the end, I'm going to have a list of 10 power quotes. Na final, mi ta bai tin un lista di 10 Dichonan poderoso. Yeah? Point one is reconciliation is a decision. It is not a feeling. Aha. Rekonsiliashon ta un desishon i no un sentimentu. Let's look at Ephesians 4:3. Ban wak Efesionan 4, 3. Bai primi un koki nando. Jesus, aki e koki. Primi koki, dakta bula. Anyway, make every effort to keep yourselves united in the Spirit, capital S, this is the Holy Ghost, binding yourselves together with peace. Siendo diligente pa perseverá e unidat di Spiritu, ku e grandi Spiritu Santu, den e vínkulo di pas. Okay, let's go back to the slide. Ban back na slide. Kiko ta pasando? Tur ta kanando pa loko, Ron. Okay. So again, Atrobe. My feelings, listen to this, Sentimentonan, skucha esaki. They will follow decisions. Nan lo sigui desishonnan. If I decided to be angry, Si ami disidí pa ta rabiá, what do you think follows? Kiko bo ta kere ta sigui? Feelings of anger. Sentimentonan di rabia. But if I decided to be peaceful, Pero si mi ta disidí di ta un hende hasidó di pas, I want to can riba dak. Oh, well, see. Okay. Nan ta pordoná. Stay focused. Net awe komo sabe bo ta focus den kos ku ta pasa. E screen ta sakudí. Jesus. Anyway. If I decide to be peaceful, si mi ta disidí di ta e hasidó di pas, my feelings will align to peace. Mi sentimentonan lo alineá na pas. Amen? Amèn? So now Frank and Jackie, Dus Frank i Jackie, they both decided to stay and rebuild. Nan tur dos a disidí ku nan ta bai keda i nan ta bai rekonstruí. Yes? And that decision is the foundation. Anto e desishon ei ta e fundamento, e funda Even when emotions waver. Asta si emoshonnan ta bira manera un ol'i laman. Amen? When we are rebuilding, sometimes you will get mad. Ora bo ta konstruyendo bèk tin bia bo por rabia. Sometimes the one decides to bring the past Tin bia esun ta disidí di trese geschiedenis. And not in a Pasado. good way. Anto no den un bon forma. So what do you do? Ki bo ta hasi? You come back to your decision. Bo ta bin bèk na bo desishon. What was our decision again? Kiko tabata nos desishon atrobe? It was to stay and rebuild. E tabata pa keda i rekonstruí. Anybody here? Tin hende aki den? So your emotions will three Betray, betray. Yes, your emotions will betray you. Dus bo emoshonnan lo traishoná bo. Because you're not healed yet. Paso ainda bo no ta saná You still have to kompleto. heal. Ainda bo tin pa kaba di sana. Depending on what the conflict was in the past. Dependiendo na kiko e konflikto tabata den pasado. Amen? Amèn? Dios mio. So let's look at these practical principles here. Dus ban wak algun prinsipionan práktiko. Reconciliation begins when both partners agree again we will stay, we will try, and we will rebuild this thing. Rekonsiliashon ta kuminsá un bia mas ora tur dos disidí, nos lo keda, nos lo purba i nos lo rekonstruí. Don't demand instant success. No bai demandá ku kosnan ta wòrdu hasí bon na promé instante. And this is the problem. Anto esaki ta e problema. I forgave you. Mi ta pordoná bo. I don't see the change. Pero mi n' ta wak kambio. That is demanding success. Esei ta ora bo ke demandá pa kos bai bon. How can I? I'm not even healed yet. I forgave you to open the first door. I still miss the rest of the road. Kon mi por yega na normalidat si ta apenas m'a habri promé porta, apenas nos a pordoná, ainda falta hopi pa bini pa rekoré kaminda. Forgiveness is the first decision. Pordon ta e promé desishon. We still have to work the process. Ainda nos mester pasa dor di e proseso. Amen? Amèn? Now look at this illustration for you to understand. Awor wak e ilustrashon akinan pa bo por A komprondé. broken bone takes longer to heal than a cut. Un weso kibrá ta tuma mas largu pa sana ku djis un kòrtá. Both hurt. Tur dos ta hasi doló. But one requires steady alignment. Tur dos ta hasi doló, pero un ta rekerí ku bo mester keda hasi e mesun kos kontinuamente. Listen, if I cut my arm, Si mi kòrta mi man, maybe all I need is a, komo ta yama, band-aid. That's it. Tur loke mi mester ta un pleister. Or maybe even they need to sew it, maybe with two, three stitches. Of por ta djis ta dos, tres stitch nan tin ku But if dal. I break a bone, Pero si mi kibra un wesu, they need to put a cast around the bone. nan tin ku pone gips rònt di bo pia. In other words, Den otro palabra, that bone needs to stay quiet for it to be aligned and then to heal. E weso ei tin ku keda ketu einan p'e pa alineá bai bèk na lugá pa despues e por sana. Okay? So if your relationship has been cut, Si bo it's easy to heal. Si bo relashon a djis haya un raská e ta fásil pa e sana. But if in your relationship a bone has been broken, Pero si den bo relashon wesonan a wòrdu kibrá, then there needs to be something that holds that bone together, that, that break together in alignment, and we need to give it time, we need to give it patience, and we definitely need care. Si algu wòrdu kibrá, e ora e mester wòrdu butá bèk, e mester wòrdu sostení un tempu, e tin ku para pa e por sana, anto nos mester e ora ei tempu, pasenshi i nos mester tin un kuido. Do we Kariño. understand this? Bo ta komprondé esei? Are we learning so far? Nos ta siñando te aki? Okay. Now we go to a, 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 a difficult valley. Awor nos ta bai den un vaye difísil. Okay? Um, yes, thank you, Nadine. Um, this valley is called submission and the boundaries in reconciliation. E vaye aki yama sumishon i e e Límitenan, rechtlijnennan den límitenan rekonsiliashon. den E límitenan den rekonsiliashon. rekonsiliashon. Okay? Again, this is very general. Esaki ta hopi general, But ya I mas. still consider every case scenario a case scenario on its own. Pero tur scenario ta uno apart. Kada Okay. un ta diferente. So I'm going to give you the overall view of the Word of God. Dus mi ta bai duna bo awor aki loke e palabra di Dios ta bisa en general. And there is a powerful revelation I tin un revelashon hopi poderoso that is not there to abuse, ku no ta einan pa abusá, but to use pero pa usa for His glory. pa su gloria. Amen? Amen. Okay. Marriage begins with mutual submission to Christ. Matrimonio ta kuminsá ora tur dos ta sometí na Dios. If you're going na to Cristo. marry with somebody, Si bo ta bai kasa ku un hende and you are in Christ, i abo ta den Kristu, make sure that partner loves Christ more than you. Wak pa e pareha di bay ta stima Dios mas ku abo ta stim'é. If O you're Kristu. going to look for somebody that does not know Christ, you are looking for trouble. Si bo ta bai buska un hende ku no konosé Kristu, anteori bo ta pidi problema pa bo mes. You let your eyes and your, your emotions go on the body, go on the whatever else, but you never took time to see if that heart is of Christ. Bo a bai laga bo wowonan bai wak e body o tur e otro konan, ya, pero bo no a bai tuma un tempu pa wak si e kurason ei ta stima Kristu. Do you deserve to be happy? Yes. Bo meresé di ta felis? Klaru. But happiness Pero felisidat is governed by certain principles. ta goberná dor di It's sierto not automatic. prinsipio. E no ta bini automatically. And I can say it very confidently that marriage's success is when both submit to Christ. I ami por bisa esaki ku hopi konfiansa ku matrimonio Su ta éksito. su éksito ta ora ku tur dos ta sometí i ta stima Kristu. If only one loves Christ and the other one does not care, Si un so we have a problem. stima Kristu i e otro no tin kunes, Nos tin un problema. nos tin un Let's look problema. at Ephesians 5:21. Bai wak Efesionan 5:21. Glory to God. Submit to one another out of reverence for Christ. I sea sumiso na otro den e temor di Kristu. So what does God say before he starts talking about husbands, wives and stuff? Dus kiko Dios ta bisa promé ku e kuminsá papia di esposo, esposa, matrimonio i tur e kos? Before you begin with marriage, Promé ku bo kuminsá ku matrimonio, make sure that Wak pa both bo ta of you sigur are ku bosnan tur dos ta teme, submitted to one another ta sometí na otro, out of respect for Christ, out of reverence for Christ. dor di rèspèt, reverensia na Kristu. Amen? Let's Amen. go back to the slide. Bai bèk na slide. I hope I finish today. Spera mi Anyway. kaba awe. Ai no. So before the husband or wife submits to one another, Dus promé both must first submit to the Lord. That's what it Dus says there. promé ku e esposa i esposo someté na otro, promé ku esei, esposo i esposa mester por someté na Dios. What does that Promé. mean? Kiko esei ke men? Christ Kristu must govern the relationship, mester goberná den e relashon. not your ego, No bo ego, not your fears, no bo te, bo miedu and nan. not your control. control. No bo control. Pa mi no yam'é narsista, So I don't call it nar narcissist. eso. No stay? This will ruin your relationship. Paso esaki lo ruina bo relashon. This Esaki will build your lo relationship. konstruí bo Rebuild it relashon. and rebuild it E and lo rebuild it and make it rekonstruí, better, better, rekonstruí, better, i hasié always. mihó, mihó, mihó So the semper. first rule is Entonses, e promé regla ta, Christ needs to be number one in my heart. Kristu mester The ta number first un principle den mi is kurason. E seek ye promé first the prinsipio kingdom of God and its righteousness, and the rest shall be added unto shall be you. added unto you. E promé ta, buska Kristu su reino i su hustisia promé, stima e promé i tur otro kos ta bini pa añadidura, bo no tin ni bai busk'é. Si bo E ta ta den un bini di mes. relashon i bo no a kasa ainda, den If you relashon are in a di mes ta rela- ilegal, If you are in a relationship and you haven't been married yet, it's illegal automatically. Anto e persona ei bo ta mará na dje pa otro kosnan ménos ku e ta den Kristu, ruman ainda bo por bula afó. And you are tied to the person to other things and not to Christ because it's not that person is not in Christ, you can still jump out. Bo por namorá di un kurpa ku aki dies aña no t'ei mas. You can fall in love with a body that here 10 years is not there anymore. Bo por namorá di un emoshon ku ta dura un pa dos aña, pero den di tres aña e entusiasmo ei ta bai pèrdí. You can fall in love with something emotionally that can last for one or two years, but in the third year, that kind of thing is lost, is Bo ta gone. kòrda e promé holó? You can remember, can you remember the first E smell? promé ku e holó e zonido? And before the smell, the A sound. dependé, por tantu tin zonido, bo djis haña bo ku e holó. Or maybe there was no sound, you just found yourself with the smell. I bo n' sa kon pa kore for di e holó ei. And you didn't know how to run away from that smell. I know. Ma promé ku e oló i tur kos ta bon. But before that smell, everything was good. Kos ta zona bon i hole bon. Everything sounded good and smelled good. Pero de repente realidat di bida bini. But all of a sudden, reality hits. O esei ta holó. And that's just the smell. Pero ainda boka un habri. The mouth didn't open yet Pa papia e kosnan to speak the things ku basta dia ker a bisa bo kaba. that so long ago wanted to tell you already. Kon aki ta bèrdat. These things are truth. Boso ta hari, pero. You laugh, but it's the truth. Oh yeah. Oh yeah. Every act of love Tur akto di amor or submission òf sumishon must flow from a heart that is first yielded to Christ. mester flui di un kurason ku promé a wòrdu entregá na Kristu. Otherwise, we have nothing. Sino nos no tin nada. We're not going nowhere. Nos no ta bai un kaminda. We're just turning Nos around ta djis drei den sírkulonan, in a desert. den un desierto. You will never see the promised land. Nunka lo bo wak e tera prometí. Asina kos ta. That's how it is. Yes. Marriage only works Matrimonio ta funshoná solamente when both hearts are surrendered to Christ before they surrender to each other. ora tur dos kurason ya ta entregá na Kristu kaba promé ku nan entregá kurason na otro. Before we can start doing something for each other, we need to do it for Christ first. Promé ku nos kuminsá hasi algu pa otro, nos mester a hasié promé pa Kristu kaba. Let's continue. Ban sigui. Siguiente. Biblical submission has boundaries. Sumishon bíbliko tin Límitenan. límitenan. Let's read it from Ephesians 5:22 and 25. Ban lesa di Efesionan 5, 22, 25. At home you need to read 21 all the way down to 33. Na kas bo por lesa di 21 te 33. Efesionan 5, 21 te I'm just 23. taking pieces, Mi ta djis key tuma pieces out of it. partinan di dje. For wives, remember what we, we, we read in 21 submit to each other as, as of on Christ. Kòrda ku nos a lesa den 21, someté na otro meskos ku bo ta someté na Kristu. And then 21, it says, For wives, this means this submit to your husbands as to the Lord. Anto den 22 e ta bisa, Esposanan, sea sumiso na boso mes esposo manera na Señor. This is the limit. Esaki ta e límite. As to the Lord. Manera na Señor. I'm going to submit to you. Mi ta bai someté na bo. As unto the Lord. Manera mi ta someté na Señor. I'm going to be under your umbrella. Mi ta bai ta bou di bo paraplü. As unto the Lord. Manera mi ta bou di esun di These are Señor. the limits. Esei ta e límite. Beyond that, it is not biblical. Mas ayá di esei e no ta bíbliko. Kòki ta bai ta duro boso antende. Anyway. It's hard to hear. To Pero hear. e ta pará skibí òf no? But is it written or not? So what, what does it say? Let's go back. Kiko ta Let's go bisa? back. Ban bèk na 22. 22. How should wives behave under a husband? Under Kon- submission. Kon esposanan mester komportá nan mes bou di nan kasá, bou di sumishon. But what kind of submission? Pero ki tipo di sumishon? As to the Lord. Manera bo ta someté na Señor. Ephesians 5 compares Christ and the church, and then he says, Husband, you are the Christ, wife, you are the church. Anto Efesionan 5 ta kompará es, esposa Cristo. ku Cristo Ku iglesia, ku iglesia i e ta bisa i e ta bisa esposanan esposonan bosnan ta Cristo i esposanan Esposanan bosnan ta iglesia. e pide. So Esposanan you bosnan know ta what it Cristo. means to submit. Dus bo sa kiko ke men pa someté. Pasobra bo ta den Cristo. I submit under my husband Mi ta someté like bou the di mi church kasá. submits to Jesus. Manera e iglesia ta someté na Jesus. Is the church a building? Iglesia e ta un edifisio? Who is the church? Ken ta iglesia? Every one of us, we compose Nos the tur church. ta bira e iglesia. That's the limit. Esei ta e límite. Verse 25. Versículo Atendé bo, Marjorie. Atendé bo. 25. Esposanan no spanta. E ta bin. Husbands, Esposonan, what does this mean? kiko esaki ke men? Let's go back to 21. Ban bèk na 21. Submit to one another out of reverence for Christ. Someté un na otro dor di e reverensia i temor na Kristu. Okay? For the wives, we saw it. Now we are look, going to Nos look a at for wak, the husbands. Esposanan mester someté na nan kasá manera ta Wara, na mi yegi Kristu. na ainda, wara, 25. Bai Ese lang. esposonan Husbands, this means love your wives just as Christ loved the church. He gave up his life for her. E pidei. Dame lese. Esposanan stima, esposonan stima boso esposa, meskos ku Kristu tambe a stima e iglesia, awor ta bin, i a entregá su mes p'e. Let's go back to verse 21. Ban bèk na versíkulo 21. It's saying here E ta bisa akinan that we should relate to each other ku nos mester tin relashon na otro out of reverence for Christ. dor di reverensia na Kristu. Both have to love each other Tur dos tin ku stima otro and both have to submit. i tur dos tin ku someté. But as an extra, Pero komo un èkstra, as a reminder, komo un rekordatorio, as a highlight, komo un highlight, God says to the husband, Love your wife. Dios ta bisa e esposo, stima bo kasá. And to the wife, submit. I na e esposa, someté. To say it in a different way, do everything like you are under Christ. Pa bis'é di un otro forma, e ta bisa, hasi tur esaki, manera bo lo hasié ku Kristu. Amen. Amèn? And as a reminder, husband, love your wives. I komo un rekordatorio, Wives, esposonan, as a reminder, stima boso submit. kasá. I se esposanan, komo un rekordatorio, obedesé boso esposonan. When your children go to Holland for study, Someté. Ora bo yu bai Hulanda pa studia. Of course, there is a list of things they need to do. Klaro, tin un lista di kos ku nan tin ku hasi. But there are two things that they are very famous for. Pero ta dos kos nan ta hopi famoso p'e. Ora bo lanta mainta, kòrda laba tayó. When you wake up in the morning, remember to wash the dishes. P'esei, no ta lòs bo di e responsabilidat di paga bo kosnan, bai skol, studia, etc. Etc. Pero e kos normal bo ta bon den dje, pero laba tayó bo ta horibel den koi. It, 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 when you go to Holland, to Holland, when you go to study, you need to wash your dishes. And that doesn't take the responsibility away that you also have to cook, that you also have to pay your Homework, debts, pay your and, things. and go to school and do everything else. Those things, you can be good in them. But washing the dishes, you can be very horrible in that. Amen? And that is what God is saying. I esei ta loke Dios ta bisa. Por Husbands, ehèmpel, you have a tendency to be horrible in loving your wife. Love her. Esposonan, bosonan tin un tendensia di ta horibel den stima bosnan kasánan, dus stima nan. Wives, Esposanan, you have a tendency to go on your own. bo tin un tendensia di hasi Do loke what bo you want. ke. Bai unda bo ke. Don't do that. No hasi esei. Remember to submit. Kòrda someté. Do we understand this? Nos ta komprondé pidi? Let's go back to the slide. Ok, ban bèk na slide. Kere mi ta bai kabe koki away, but anyway. My God. Are we still doing good? Is this good? Is it balanced? E ta Is balansá? everybody treated right? Tur hende ta wòrdu tratá bon, igual? Okay. So the husbands are called to do what? Dus e Love kasánan ta yamá sacrificially. pa hasi kiko? Pa stima ku un amor sakrifisial. Because that is what Jesus did for the church. Pasobra esei ta loke Hesus a hasi pa iglesia. And we're supposed to imitate Jesus. Anto nos ta suponé di imitá Kristu, sigui Kristu. And the wife is called to honor and support as the church submits to Christ. I e kasá ta yamá, e esposa ta yamá pa honra i sostené asina e manera Kristu a someté su mes na iglesia. E iglesia someté na Kristu. Sorry, asina e manera iglesia someté na Kristu, sorry. Awe bom ta bin. Aha. Both roles depend on one reality. Tur dos ròl ta dependé riba un realidat. They both have to submit under the lordship of Christ. Tur dos tin ku someté bou e señorio. di Kristo. When a husband demands submission without love, Ora un hòmber ke bin bin eksigí pa muhé someté anto e n' ta stima, so the husband is this, dus e hòmber, she is here, e hòmber ta supposed di ta paraplü, e muhé ta bou dje. And then the husband now says, "I need you to do this." E ta leu fo'i paraplü, pero awor e ta bisa mi mester pa bo hasi esaki. Nos tin un problema. Then we have a problem. Or a wife submits to sin or abuse, then what is broken? The order is broken. Òf ora It is un no kasá, longer biblical. Òf ora un kasá someté na piká òf abuso, e òrdu ta kibra. Paso e no ta bíbliko. Sabe no ke men paso el a kima un banana ku bo tin hopi gan'i kome despues 10 luna, anto awor bo ta yam'é, bo di tende, b'a kibra òrdu di kushina. Hello? It is not because she went to fry a plantain and she burned it after 10 months without giving you any piece of plantain to eat that you're going to say, "No, you broke the law of cooking." Si, paso tin hende asina, no? Because you have people like that. I mean, he's exaggerating, but you know what he means. Hende ta buska tur ekskusa pa no hasi boluntat di Dios. People Asina hende look ta. For every excuse not to do the will of God. Submission Submission was never intended as a license for sin or suffering. Pa bo someté nunka a duna bo un lisensia pa bo bai ta bou No, di para, para. Sumishon nunka tabata un lisensia pa peka òf sufri. Esei ta Dios su kurason. Tras di sumishon. Kiko sumishon ta? Protekshon. What is submission? Bendishon. Submission is protection. It's blessing. Right? God is a God that calls us to reflect the love of Christ and the care of Christ. Dios ta un Dios ku ke pa nos reflehá e amor i e kuido di Kristo. Anto wak e kara bira kaba. P'esei, siman pasá mi n' ker a ni yega banda. I see many twisted faces. That's why I didn't even want it to reach there. Let me show you the next slide. Laga mi mustra e otro slide. I know. What happens when the environment now becomes unsafe? Kiko ta pasa awo si lo bo bo E ambiente bo bira ambiente insigur. Bira un tiki Insigur. Insigur. And not a safe mas. Let's look at Psalm 11 verse 5. Ban wak Salmonan 5:5. The Lord examines both the righteous and the wicked, including marriage, including your work environment, including your relationship between your children and yourself, and vice versa, in every place. Aki nan, He esaki ta konta pa den tur examines the atmósfera, den tur- righteous and the wicked, and this is what he says: "I hate those who love violence." Señor ta pone e hustu i e malbado na prueba. Den tur área di bo bida, den área di relashon, di matrimonio, di relashon ku yunan, di relashon na trabou, etc., etc. I e ta bisa, ma esun ku ta gusta violensia, su alma ta odia. Let's go back to the slide. Ban back the slide. When love and safety are violated, Ora amor i seguridat ta wòrdu violá, repeated physical abuse. Ku tin abuso repetidamente, Yes? Tur anochi, e hòmber ta bebe i ta bati su kasá. Every night he drinks and he beat his wife. Òf tur anochi, Or every night, ora e hòmber bini despues di a traha 12 ora, e muhé ta tira tur kos den kushina riba e kasá. Or after the husband worked the whole night, came home 12 o'clock, the wife throws everything on him that happens in the kitchen. Abuse, Abuso. Physical abuse. Abuso físiko. That has an impact on your mental condition, but also your emotional condition. Esei tin un impakto riba bo kondishon mental i riba bo kondishon físiko. Not only that, No solamente esei, physical abuse abuso físiko can harm your worth, can harm your bo balor. E por daña bo balor. Nos t'ei? Are we there? Addiction. Adikshon. Some people, they need time to recover. Tin hende mester di tempu pa rekuperá. I'm not going to discuss if they can do better or not, but they just need time to recover. Mi no ta bai diskutí si e por hasi mihó òf no, pero nan mester tempu pa rekuperá. I'm talking about alcohol and drugs. Mi ta papia di alkohòl i droga. People, places, and things affects them. Hende, kosnan i lugánan ta afektá nan. They are not there yet. Nan no ta einan ainda. But in the meantime, at home, Pero mientrastantu na kas, physical abuse can happen abuso físiko por under this papia condition. bou di kondishon akinan. Mental instability. Instabilidat mental. We are living in a time Nos ta bibando den un tempu where people suffer unda hendenan ta of sufri mental health. di Their mental salud health is not mental. there. Salud mental no tin. I'm just using schizophrenia as a, as a way Mi to, ta usa to skizofrenia explain these komo things. forma pa splika kosnan aki. Some schizophrenic situations can be managed, but some are unmanageable. Tin algun situashon um, skizofréniko por wòrdu um, um, Kontrolá. kontrolá, pero no tur. When the patient decides not to drink their medicines on a consistent basis, there is a problem. Ora e paciente disidí e no ta bai usa su pildunan riba un base kontinuo, problema por bini. And I'm not saying that this is like, eh, um, kami, eh, pelen ku nan ta duna bo pa tur kos, eh? Paracetamol. Paracetamol. Mi n' ta bisa The pills that they have to drink is not paracetamol. It is a horrible experience to drink those pills. E pildunan ku nan tin ku bebe no ta manera paracetamol, pero e ta duna bo un eksperensia hopi fastioso. That's why they, they have a problem being consistent in the Ta p'esei nan treatment. tin problema pa ta konsistente den e tratamentu. But in the meantime, Pero mientrastantu, those under the, hu- the house, in the house, they are in danger. pero mientrastantu esnan den kas por ta den peliger. Constant, constant emotional and verbal abuse. Konstante un abuso emoshonal i verbal. It can happen once in a while. E por pasa It de bes en happens to kuando. us. E ta pasa ku nos. It happens to you. E ta pasa ku But bo. what about if this is every day, every time, every moment? Pero kiko si esaki ta tur dia, tur ora, tur momento. And this is used to control. Anto esaki ta wòrdu usa This pa is used to kontrolá, manipulate. pa manipulá, And this is used to i degrade pa one another. degradá otro. Kosnan asina ku ami komo pastor no por bira lomba asina, mi n' tende. Things Sorry. like this, as a pastor, I cannot just turn my back and do like I didn't hear. Kiko abo lo hasi What would you do komo konsehero? as a counsel, counselor? Kiko lo bo hasi komo esposo òf esposa? What would you do as spouse? What has happened across time? Kiko a pasa durante tempu? Ki a bin ta pasa durante tempu? Silent submission. Sumishon silensioso. They go back Nan ta bai bèk. and they go back Anto nan ta bai bèk. and they go back. Anto nan ta bai bèk. And under this, I and this is bom, just some, eh? Esaki ta djis algun. No wise separation. For what? For safety and counsel, not for divorce. Sorry, b'a bisa no wise. Na mi bisa na papiamento, boso komprondé bon. Ningun kaminda aki den ta skibí divorsio. There's no way written nos in komprondé here otro bon. divorce. Let's P'esei siman understand pasá mi tin un each other problema good. pa trese esaki That's why dilanti. last week I had a problem to bring M'a it hinka forward. 5 ora den e pipiti slide nan aki so. I put, I put five hours in these little slides. Skucha bon. Listen good. Ora kos mahos nan aki ta pasa bou di un dak. When all these ugly things are happening under a roof, Hopi bia, tur dos. Many Ta bai times. someté silensiosamente bèk. both will submit silently back to each other. Dikon? Why? So nan a keda pegá na pordon so. Because they Nan no remain stuck only Ta in trahando forgiveness. riba They are rekonsiliashon. not working on the reconciliation. I heridanan ta hanchu habrí. And the wounds are wide open, Sangramentu. bleeding Konstante. constantly. Esaki ta andando. This is what is happening. Dios no ta gusta violensia. God does not like violence. Vooral den un lugá ku mester representá su iglesia. E hòmber Especially- ta Kristu i e iglesia ta e esposa. Especially in a situation where the man has to represent Christ and the, the, the wife, the church. No divorsio, I'm not talking about pero divorce. aplikashon di sabiduria pa hala un ratu fo'i otro pa restourá e But ambiente na kas. To use wiseness to separate in a, for a while to bring back restoration in the home I buska ayudo. and to seek for help. I have to say, we tried this in this church, Mi tin ku bisa ku nos a purba esaki na iglesia, but the couples that we tried this with, pero e pareha ku nos a purba esaki kuné, they made use of the situation to go and find somebody else. Nan a hasi uso di e situashon pa bula afó i buska otro hende. It was well intended E tabata ta di bon intenshon, because the house was like this, pasobra e kas tabata asina ei, but they abused it. pero nan a abusá di dje. And that's why I ta p'esei, every scenario is every scenario. kada senario ta kada senario. That's Tur why I kada un stopped bo tin using wak these i things trata like this. diferentemente. And pió ainda, live streaming. Ta, that's why I stopped using these things like this and worse yet in live streaming. Pero sigui pa bo tende mas, paso tin mas. But continue so you can hear more because I there no is bai more. korta pida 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 nan, anto bai manipulá ku e video. Don't cut pieces and then manipulate with the video. Frank Nos ta aki? Daldi. Yes. So God, listen, your marriage is a covenant, not a contract. Bo matrimonio ta un It's a covenant. pakto e no ta And un God kontrakt. values covenant. I Dios ta balorá paktonan. But he will not value it at the expense of the value of the person and the safety of the place where marriage is supposed to happen. Ok. Dios ta balorisá pakto. Dios ta un Dios di pakto i bo matrimonio no ta un kontrakt. Bo matrimonio ta ankrá na prinsipionan di pakto. Pero Dios nunka bisa e pakto i lo mester bai kaminda e hende su balor ta wòrdu denigrá i e seguridat bou di kual e matrimonio tin funshoná ta den un kondishon deplorabel. Insigur. Dikon? Un Korintionan shete djesinku, 1 Corinthians 17:15, let's look at it. This Ban is wak, why. ban wak un Promé Korintio shete djesinku. I esaki ta pakiko? You can read that, but God has called you and I to live in terror. Bo por lesa, No, in peace. bo por lesa tur e resto, pero wak e pida aki. Ma Dios a yama nos pa biba den teror. No, el a yama nos pa biba den pas. Are we still here? Nos Are we t'ei? on this? Okay, let's go back to the slides. Ban bek na slide. Sinku pa Bo tin sinku min, shete minüt mas. Señor Dios. Next. I'm still under submission and boundaries and reconciliation. Ainda mi ta bou di sumishon, ainda mi ta bou di um, richtlijnennan i rekonsiliashon. Yeah. So what to do when boundaries are broken? Dus kiko nos tin ku hasi ora e liñanan ei wòrdu kibrá? I said last week, seek face safety first. M'a bisa siman pasá, buska pa bo ta sigurá promé, den un bon lugá, Si e sigur. hòmber ku tin forsa físiko, no ta importá si e ta bai gym òf nò, un hòmber tin mas forsa ku un muhé. A man has always more strength than a woman. It doesn't matter if they go gym or not. Ok? Si e hòmber ta bati bo tur dia. If that man Los di ken tin hits you rason òf every nò. day, no matter who is right or wrong. E kos di si el a provoká mi. No, bo no ta That thing pone about man riba un muhé. Yes, you provoke me. Bo no ta No, hasi koi. you don't lay a finger on a woman. You don't Pasobra e do muhé that. prom, si e muhé a papia òf no papia, provoká òf no, semper e hòmber tin un ventaha físiko riba e muhé. Bo no ta pone man riba e muhé. Even the, if the woman said something or didn't, or did whatever she did, you never hit a lady because you always have the advantage as being a man, you have more strength than the woman. Na Kòrsou, ora nan yama na un nuebe nuebe un, ok, 911 i nan whatever e number ta, mi sa ke ta na Kòrsou, pero ora bo bèl bisa, mi kasá bati mi, nan ta bin buska e hòmber, nan no ta buska drechi di nan, nan ta gewoon ku e hòmber bai kuné, i te ora e kaso sinta ta keda será. En Ma komprondé ku na Aruba tambe e lei ta meskos. I understood that um, um, in Aruba the law is just like Curacao, and I know in Curacao if you call 911 and you say my husband is beating me, awor ki ta pasa si te muhé ta bati hòmber? No, no, no worry k'esei, wak ora. Ah, tende, si e muhé ta bati bo, bo por want'é. If the woman beats you, you can take it. Si e kue un panchi dal bo den kabes awo. No. Mes, No, wara, ta wara, mi wara. Ey, leu mai daña mi predikashi. Daña mi predikashi ta bai bon bon. E koi ta pasa. Jacqueline, na mi contesta bo teologia aki na Ok, ok. Scucha. Si. Mes brabo ku mi ta ta pa malusa mi posishon físiko pa dale, meskos tambe bo mester por sta wanta sla. Si bo ke duna sla, bo mester ta hòmbu tambe pa wanta sla, foral di un muhé. Asina simple ta. Want'é! Ken a manda bo sak'é? Yeah, no, ami ta hopi serio den e kos ei. Ok. Bo a komprendé? No, pero. What I just said is that a man is always, always in an advantage, a physical advantage. So if you had the guts to hit a woman, you need to also have the same guts to receive a reaction from what you did. And you can have you, you can you can handle it because you are physically potent to handle it. Bo, Yes? bo por, bo por, bo por Unless un want'é. kas kai riba bo. Bo por want'é paso físikamente, ya, e bo tin e kurpa pa want'é. Unless a house fall on you. Si bo kasá ta manera un frishider, ruman, want'é. Want'é. If your wife is like a fridge, support it. Want'é. Yeah. Francis, yuda mi, pastor. Kua ke kuminsá? Where were I? Where was I? Okay. Ay no. Seek safety first. Buska e safety promé. I vooral si e ta Samsung. Ay no. E ta bin ku tur e teknologia kuné. Proverbs 22 verse 3. Bo sa ante si, bo sa. Proverbionan 22, 3. Ay no. Ate, Nadine tambe a perde aki. Nadine a brua ahí arriba. Jorge, ayud'é. A prudent person foresees danger, foresees danger and does what? Takes precautions. Un hende prudente ta mira maldat i ta skonde. But the simpleton goes blindly on and suffers the Ma consequences. e Oh. simpelnan ta sigui bai i ta haña kastigu pa esei. Koni ki ta duro pa papia, pero mester papia nan. These Let's go things back to the are slide. hard to speak about, but we need to do them. Okay? No, yeah. So, seek faith, safety first when the boundaries are broken. Buska pa bo ta sigur promé ora ku e límitenan ta wòrdu surpasá. Leave the environment if there is danger. Bai fei e lugá, Ambiente ei. e ambiente si tin peliger. Okay? With leaving, I'm not saying divorcing. Bai, mi no ke men divorsiá, pero buska pa bo bai un lugá With safe. separation, I'm not saying divorcing. Ku separashon, mi no ta bisa bo divorsiá. If there is a physical, emotional, and mental danger, Si you tin need to separate yourself from un that peliger environment. físiko, emoshonal òf mental, bo tin ku hala kita fe di e lugá ei kaminda bo ta. And these are the things you can do. Anto esaki ta e kosnan ku bo por hasi. Seek help, Buska ayuda. godly help. Buska ayuda di Dios. There are church leaders that can help you. Tin lidernan di There iglesia are ku por yuda bo. counselors that can help you. Tin konseherianan ku por yuda And bo. when needed, call the police. Anto ora mester, yama polis. Call the military also if you need to. Yama militar tambe si bo mester. Ay no. Seek healing, Buska sanashon. not just distance. No solamente distansia. Yeah? You, again, we're, talk, we're still talking about reconciliation. Ainda nos ta papia di rekonsiliashon. Allow time for both to heal separately. Permití tempu sana kada un separadamente. This does not mean that you are going to find a new woman or you're going to find a new man Esaki no to ke men heal. bo ta buska un kasá, un hòmber òf un muhé nobo pa bo sana. Pasobra Bo bo ta sa to- ki ta Awor bo bin ta bai despues. topa unu Bo ku ta ta pió. meskos ku bo. You're going to find one that is as same as you. Or worse. Took distance to heal. El a bai tuma distansia pa So sana. the blinde leidt de lam. Ata e ora ei. E Un siegu ta- clavo saca el otro. E, e, How does that work? a, e ora bo ta topa ku un ku ta meskos ku bo, anto e ora bosnan dos ta bai un klabu ta saka otro, ya? Allowing time for both to heal, you do that with Jesus. Ha, buska un tempu pa tur dos sana, bo ta hasié bou di Kristu. And you do time and you do healing separately before deciding if reconciliation is possible. Bosnan ta hasié separá, promé ku disidí si rekonsiliashon ta posibel. Then you seek transformation. Anto e ora bo ta buska I transformashon. want to say this Mi ke bisa esaki. reconciliation Rekonsiliashon can only follow por sigui, genuine repentance por sigui and solamente where the safety is restored. por sigui solamente si genuinamente tin arepentimentu i e seguridat a wòrdu restourá tambe. And with this, I want to say Anto ku esaki mi ke bisa, forgiveness is commanded. You have to do it pordoná ta algu ku bo tin ku hasi. because this is worship. Paso esei ta adorashon na Dios. If you don't forgive, Si bo no your pordoná, Father in heaven will not forgive bo you. Tata den shelu tampoko If por I don't pordoná. forgive, my worship is cut. Si mi no pordoná, mi adorashon na Dios ta kòrtá. And I need my worship with God I to mi be there mester mi adorashon because I need di Him to Dios help me. pa e ta einan, paso mi mester pa e yuda mi. And I forgive like He forgave I mi me. ta pordoná manera el a pordoná mi. I cannot retain forgiveness. Mi no por retené pordon, And I got forgiveness without, anto ami sí a haña pordon without deserving it. sin a meresé. But Pero reconciliation is conditional. rekonsiliashon ta kondishonal. I will say it again. Mi ta bis'é atrobe. Forgiveness is a must. Pordoná ta un mester. We need it. Nos mester But hasié. reconciliation Pero rekonsiliá is conditional. ta kondishoná. The question is, is safety Pregunta ta, restored? e Is the seguridat. ambiente ta safe pa bai bèk den dje òf no? Yes? Conditional. Right? Next slide. Eh, eh, Shona. Right. Submission restored. When Submission. forgiveness, A restourá. when forgiveness Ora pordon. and true repentance, repentance has taken place, Anto arepentimentu di bèrdat a tuma lugá. the couple, E pareha, I'm talking couple in a marriage, couple in, at work, couple in ministry, mi ta papiando then di matrimonio, ministerio i trabou. they can begin to rebuild trust. E ora nan por tre, trese konfiansa bèk, rekonstruí listen to this. konfiansa bèk. Reestablish biblical order. Anto nan tin ku reestablesé òrdu bíbliko. When the order goes like this, Ora e òrdu sali for di kontrol, reconciliation says restore it. rekonsiliashon ta bisa restourá. But you need two in agreement Pero bo mester tur dos den un akuerdo to restore what went off the pa Bible. restourá loke a bai fo'i kaminda. Okay? Right. The husband loves by protecting, not controlling. E kasá ta stima dor di protegé, no di Esposo. kontrolá. Esposo. Esposo E ta stima. hòmber, e hòmber ta stima dor di protegé i no dor di kontrolá. Tene bo man na kas. Keep your hands at home, Na kas ke men den bo saku. in your pocket. Si bo tin bai dal, dal bo mes. If you want to hit, hit yourself. The wife submits by supporting, not fearing. E kasá, e esposa, ta someté dor di para band'i hòmber i soporte, sostené, i no dor di tin miedu. Okay? Both honor Christ first. Tur dos ta Then each honra other. Kristu promé i djei nan ta honra otro. So to close the chapter of submission and boundaries and reconciliation, Sera kapítulo di sumishon, um, un liña ku bo tin ku wanta bo mes na dje i Límite nan. límite i rekonsiliashon, I'm going to say this. mi ta bisa esaki. Submission under Christ Sumishon bou di Kristu creates an environment of love, ta krea un um, environment, Ambiente di amor. di amor, of safety, di seguridat and mutual honor. i ku tur dos ta honra otro. Anything less Kualke un otro un kos, is not a biblical marriage. ménos ku esei, no ta un matrimonio bíbliko òf un relashon bíbliko, na trabou, whatever. So with this said, Dus bisando esaki, can you give me 15 more minutes? Is it possible? Bo por duna mi 5 minüt mas, ta posibel? I'm not going to finish today. Mi no ta bai kaba awe. But this was a side road Pero esaki ta un of the kaminda, Frank and Jackie story. kaminda di banda di Frank and Jackie su storia. I want to give you at least two more points of our story, not our story, Frank and Jackie's story. Mi ta bai duna dos punto mas di storia di Frank i Jackie. Okay? So let's go to point two now. Ban na punto 2 awo. Do you remember point one? Bo ta kòrda punto 1. Nadine, pone, pone punto un otro. What was point one? Forgiveness. Oh, yeah. Reconciliation is a decision, not a Rekonsiliashon feeling. ta desishon i no un sentimentu. We spoke about agreement. Nos a papia di ta un mutuo akuerdo. They both Mutuo. agree, Nan tur dos ta bai di akuerdo despues di loke nos a papia, after what we spoke to stay, pa keda, to try, pa purba and to rebuild. i pa rekonstruí. Awo bo fe ta wòrdu purba. Now your faith will be on trial. Awo nos ta wak kon brabu bo ta den Kristu. Now we see how you are, how Aggressive you are in aggressive Christ. you are in Christ. Yeah. How much you love Christ. How much, kuantu bo ta stima Kristu? Do you love yourself or do you love Christ more? Bo ta stima bo mes òf bo ta stima Kristu mas? That's it. Esei Yeah? ta. Let's go to point two. Ban punto 2. Amen, amen. Debe sa amen ba boso? So, ketu aki den. Reconciliation, therefore, requires patience and perspective. P'esei rekonsiliashon ta rekerí pasenshi i pa bo por tin un perspektiva. Okay? 1 Corinthians 13, verses 4 and 5. 1 Korintionan 3, 4, 5 ta bisa. Love is patient and kind. Love is not jealous or boastful or proud. Amor tin pasenshi, amor ta kariñoso i no ta yalurs. Amor no ta gaba i no ta arogante. Verse 5. 5. It is not rude. It does not demand its own way. It is not irritable and it keeps no record of being wronged. E no ta komportá su mes indesente, e no ta buska su propio interes, e no ta wòrdu provoká i e no ta warda renkor. Let's go back to the slide. Ban back the slide. Point two. Punto 2. So when Jackie brings up the past, Ora Jackie trese pasado, and you know a little bit of the past now, anto bo sa un tiki di pasado awo, Frank Frank, learns to listen patiently, e ta siña skucha ku pasenshi. not as someone being accused, E no ta bai skucha manera at'é atrobe ta akusá mi. but as someone helping his spouse to heal. Pero e ta skucha manera un hende ku ta yudando su esposa pa sana di doló di loke el a pasa aden. When Frank struggles with trust, Ora Frank ta lucha ku konfiansa, Jackie reassures him with her words and consistency. Jackie ta reasegur'é ku palabra i ku konsistensia. They are learning in the process of reconciliation, they are learning Den e proseso di rekonsiliashon, nan ta siñando that patience is love under pressure. ku pasenshi ta amor bou preshon. Woo! What is that? Kiko esei ta? It is the ability to stay calm while God works in each other. E ta e abilidat pa keda trankil mientras ku Dios ta traha den nan, den e pareha. Is this possible? Esaki ta posibel? Yes, it is possible. Si, ta posibel. Did you celebrate Pentecost? Did you remember? Do you remember how you celebrated Pentecost? Bo ta kòrda kon b'a selebrá Pentekostes? Let me remind you. Laga mi kòrda. Boom, boom, bam, bam. Lanta pordoná wo. Lanta tin pasenshi wo. Lanta stima wo. Lanta, kontrolá bo palabranan. Lanta i ta konsistente bou di e rapatapatapa ei. Whatever that is in English. Do you understand? Sorry, GSCC ta hopi dramátiko. When you, when you celebrated Pentecost, Tampo yuda. remember how you were speaking in tongues, how you were jumping up Yeah. and doing all kind of things. And now that you have the Holy Spirit in you, you must also stand up and Kiko b'a bisa? Speak words Papia palabra that nan are bon, reassure, ku ta resigurá, be consistent. sea konsistente. You listen differently. You Bo ta listen with the skucha ears of ku the Holy otro Ghost. manera ku Spiritu Santu su oreanan. Amen. Amen. Ok. That's how we do it. Asina e mester wòrdu hasí. All of that drama is a byproduct that there is power in you. Paso tur e drama ku bo a hasi den Pentekostes, ta mustra ku tin poder di Spiritu Santu den bo. Awor saka bo poder awor. Si no ta pantomina bo a hasi. Exactly. Otherwise you will just Circo Suarez give ta ei it a ainda. show. E ta buska hende. Nan ta hiring. Nan ta recruiting. I know. Yes. Mi ta bisando berdad of no? Am I Ta of speaking no the ta? truth or Nos not? mester real. We need to be real. Si no, e kos aki ta un wega. Otherwise, this is just a game. Key phrase. E frase klave ta? Tur dos ta bisa otro. Both You tells are each other. safe with me. Bo ta safe ku mi. Even when you are hurting. Asta si ainda bo tin doló. Bo ta kere un palabra, un frase asina aki por hasi daño den rekonsiliashon? Kiko ta hasi? Do you think a phrase like this can hurt in reconciliation? No, what it does, it, it's bring you together. Si, e ta hasi. It brings you together. It Ah, unites. trobe. Oh, again? Nunka bo n' ta hasi esaki ni esaya. You never do Bo ta this or that. kòrda kon bo a laga mi bont en blou uitroepteken punt punt? You remember how you left me all blue a bun- with a lot of bruise? Exclamation mark, period, period. All of that. Esei ta un drama pero di bida real. That was a drama of real life. Okay, can we continue with the story of Frank and Jackie? Nos por sigui ku e storia di Frank i Jackie? Olo. Point 3. 15 minüt bo ta tin, no? Sí, mi ta, mi ta bai sera ku esaki. Reconciliation means tying loose ends. Rekonsiliashon ke men mara tur loke tabata di lòs. Romans 12, 18. I love this Romanos verse. tan 12, 18. Mi ta gusta esaki. Do all that you can, yes, to live at peace with everyone. Si ta posibel, asina leu ku ta dependé di boso, sea na pas ku tur hende. Okay, let's go back. Ban bèk. Sus. Unfinished matters must be addressed with grace and truth. Kosnan ku ainda bo no a kaba di diskutí, mester wòrdu adresá ku grasia i bèrdat. What I'm trying to say is this. Kiko mi ta bisa ta esaki? What affects the marriage Loke- affects the children too. Paso loke ta afektá e matrimonio ta afektá e muchanan tambe. Now, Papa and Mama decided to try. Awor papa i mama ta purba kuminsá di nobo. They made a decision. Nan a tuma un We're desishon. going to stay. Nos ta bai keda. We're going to work this out Nos ta bai traha riba e kos aki. until we rebuild this thing. Te ora nos rekonstruí e kos aki. But maybe the family is not there. Pero por ta e famia no ta einan ainda. And what do I need to do? Kiko mi tin ku hasi? Grace and truth. Grasia i bèrdat. Okay? So Frank and Jackie Dus Frank i Jackie agreed to have a family conversation. awor aki ta bai di akuerdo pa tin un kombersashon ku e famia. What is the, what the, the goal? Kiko ta e meta? It is to bring closure to unresolved hurts. E ta pa trese klousura na dolornan ku ainda no a wòrdu resolví. Okay? Si bo yu a wak kon bo a bati bo kasá, no? If your wife saw how you beat your if No your bia, children saw how you tur bia. beat your wife every time. Bo no por dis rekonsiliá ku bo kasá anto hasi manera. You cannot just reconciliate with your wife and do like nothing happened. Tin ku drecha kos ku nan tambe. You need to fix the things with the kids too. At home, at work, wherever, Na trabou, na kas, na unda ku ta. they have made an agreement to Nan a hasi no un more akuerdo stay silent pa under no keda, tension. pa no keda silensioso mas riba tenshon. Yes? And to not say half truths. I pa no bisa bèrdat mitá mitá. No. You need to be transparent. Bo mester ta transparente. And you need to bring trust back. I bo tin ku trese konfiansa bèk. Hòmbernan aki den, esposonan. Men. No tin un problema pa bo bisa boso yunan, Mi a faya, loke m'a hasi tabata fout, mi ta pidi Dios yuda mi i mi ta pidi boso pordon i mi ta akinan pa drecha kos. Listo. Men, it is nothing to ask your kids forgiveness. It is nothing for you to tell your children the truth and say, Forgive me, what I did was wrong, and I'm asking God to help me, and I ask you for forgiveness. There's Sí, nothing pero, wrong in o sea, doing that. no, m'a bebe, anto mi no tabata mi mes. You know what? I drank and I wasn't myself, and Mi you tin un know, problema ku adikshon. I have a problem with addiction. Koi ta drenta akinan, i e ta sali einan, pasobra nan sa esei kaba. It goes in here and it comes back out there because they already know that. Loke nan ke sa ta kiko bo ta bai hasi ku e koi ku bo ta bisa ku tur hende sa. What they want to know is what you're going to do with that thing that everybody know that you are doing. And if you what you have to say does not sound like reconciliation, I si loke bo ta bisa no ta zona manera rekonsiliashon, they're not going to listen to you. nan no ta bai skucha bo. No trust will be re- restored. No ta bai tin konfiansa Then restorá. forget about reconciliation. Na- eh, What are you ora doing? Djis, djis lubidá You're just rekonsiliashon. excusing yourself. Paso ki bo ta hasi ora? Bo ta djis Justifying your buska actions. Excusa pa bo akshonnan. If you did something wrong, Si b'a hasi algu fout, own it. para i tuma bo Be a fout. man. Sea un hòmber. Own it. Tuma bo fout. Be humble Sea humilde. and continue. That's how I you do sigui. that. Asina All right? bo ta hasié. Now, when people in the family or even work start to commenting about the past, Ora hendenan na trabou òf famia kuminsá papia di e pasado, what does Frank do? kiko Frank ta hasi? Don't hide. No skonde. Everybody knows about it. Tur hende sa di dje. You might as well own it. Bo por djis para p'e. So he says, E ta bisa, We are healing. Nos ta sanando. Not I, No ami, not she. not e, We. nos. We are healing. Nos ta sanando. And I'm grateful for what God is doing. I mi ta agradesido pa loke Dios ta hasiendo. All right? That humility, E humildat ei, it builds credibility e ta, e ta konstruí and it kredibilidat. brings peace. Anto e ta Because trese it's pas. different to everything you've been doing. Pasobra e ta diferente ku tur loke bo ta hasiendo. Okay? Let's say if there is a loose thread on this suit here. Ban bisa ku tin un Hilo hilo e los. los na e, e, e bachi. If I start pulling at it, Si mi kuminsá trèk na what dje, happens eventually? Ki ta pasa eventualmente? Fiesta. Yeah, the whole thing falls apart. Paso tur kos ta kai ora i otro. What is reconciliation? Kiko ta rekonsiliashon? It is about tying every loose thread in truth and in E ta pa bo grace. mara tur hilu ku tin e lòs den bèrdat i ku grasia. You want to do one more? One more or no más? Okay, point four. okay. Reconciliation respects each other's wiring. Rekonsiliashon Ta respetá Ta ku respetá. e hòmber i e muhé no ta meskos, nan ta diferente. Hòmber no ta muhé, muhé no ta hòmber. Period. Mi n' ta bai bisa ku boso ta di Venus, ku e otro di Mars, tin ku ta pasa solo bai. Anyway, pero no. Hòmber ta hòmber, muhé ta muhé. I bo no por laga e muhé pensa manera un hòmber i e hòmber pensa manera un muhé. E no A woman is ta a bai. woman, a man is a man. You can't make a woman or a man think like each other. Yes? Ban wak, let's look at 1 Peter 3 7. Ban wak Pedro 3 shete. Quickly, quickly. 1 Pedro 3 shete. In the same way, you husband must give honor to your wives. Treat your wives with understanding as you live together. She may be weaker than you are, but she is your equal partner. Si bo tin un hende ku bo ta chat kuné ku no ta bo kasá, anto bo ta yam'é dushi ku kiko kiko kiko, anto ora bo kasá kana pasa bo ta pone sinku password. Fuera di esei bo ta skonde e aparate den kurá den berpùt. Tin un problema e ora ei. No, e ora ei bo kasá no ta bo equal partner. If you have if you have a partner and when if your wife is your partner and when she pass by and you are talking to somebody else, you're chatting and you call them my sweetheart, and then you have five passwords for your for your phone, and when uh, when you hide it, you hide it far away where she can't find In it the sewer tank. in the sewer tank, then you are the, your wife is not your partner. Today we have this reality called chatting, Awe nos tin realidat aki nan ku ta yama chatting. where flirting happens. Kaminda flirting ta pasa. Because supposedly nobody knows. I zogenaamd niun hende no sa. Tur kos ku ta lora pasa riba internet ta konosí pa un òf mas hende. Everything that happens on the internet is known by one or more people. Dus si bo ta bishitando pornografia, tin un hende ta wak. Dus Huntu ku bo. if you are looking at pornography, somebody else is looking together with you. Pastor, bo a bisa ku ei den iglesia? Sí, aki den mes. Pastor, you said that in church, yes. Ai, Señor, yuda mi. Lord, help me. She is your equal partner in God's gift of new life. Treat her as you should, so your prayers will not be hindered. Señor, no ta hasi wega, no? Meskos boso esposonan, biba ku boso esposanan ku komprenshon, manera ku un vaso mas delikado, komo ku e ta hende muhé, i dun'é onor komo ku heredero di komo ko-heredero di e grasia di bida, pa boso orashonnan no wòrdu strobá. So husbands, Ke men esposonan, your prayers bo orashonnan are connected to how you treat your wives. ta konektá na kon bo ta trata bo kasá. Bo orashon ta konektá na Aki, kon bo ta aki trata bo ta bo mira kasá. ku Dios no ta hasi wega. Here you see that God doesn't play. Dios ta serio over di e Doesn't pacto make matrimonial. jokes. He is very serious about the Let's go back marriage to the slide so we can finish. covenant. Ban na slide pa nos termina. Ami ta ta loco pa caba e serie, pero anyway. No, four, I think we're at, yes. Men and women are totally different. Homber y muher ta diferente. Frank or men, they process with logic. Women, Jackie, processes with emotion. Hombernan ta procesa cu logica y muhernan ta procesa emocionalmente. We say what we think, the women, they say what they feel. Nos homber ta papia loke nos ta Pensa. pensa, pero muhernan ta papia loke nan ta sinti. Dos diferente lenguahe. Two different languages. Ora mi wak un boa, mi ta papia diferente ku ora e muhé wak e mesun boa. When I see a boa, I speak differently that when the woman see the boa. A no mag bisa nada. Nee, might as well bisa ya ku bo hasi asina obvio. Ora tin un boa na kas. When there is a boa at home. Frank Dahl ta purba yama Park Ranger, pero Shon Jackie mes ta sali mat'é ke machete. Frank Dahl tries to call the park ranger and Jackie goes with the machete and kill it. Ami ta usa e lógika di yama ekspertonan bin deal ku e asuntu di boa. I use my logical, no, bo ta kore. I mi kasá. Mi esposa ta kere ke ta Rambo. E ta sinti ke ta Rambo. My wife believes she's the Rambo of the house. Rambo na Japon. Rambo with a nightie on. Un dje boa na maya duele dje. E machete ta stompi. Tanten ke kabes no kita mi no ta stop di mate. El a mata e kurpa, el a mata e alma i el a mata su spiritu tur. M'a kim'é ku awa, m'a ba blòki riba dje te ora el a muri. Ai no, stop. Ora e park ranger a yega, m'a duna nan e rest in peace. E idea ta ta pa lag'é bibu p'e konta e otro boanan pa nan no bin mas, pero anyway, nan a sigui bin. Anyway, Jacqueline dal, stop di stroba mi. Ay no. Unda m'a keda atrobe? Aha, e pide. Da, da p'esei. Lógica ku Da p'esei mi no ta emoshon. kaba, no? Lógica ku emoshon. Ey, para p'e bèrdat. No buska smusha. Ay, no. When she speaks from emotion, Ora ku e ta papia di emoshon, he must respond with compassion, e mester not respondé correction. ku kompashon i no korekshon. Yeah? When he retreats to think, Ora e bai sinta pensa, she must give space, not pressure. e mester dun'é su lugá i no preshon'é. This is the reason why men end up hitting women. Esaki ta e rason It's not pakiko eigenlijk justified. tin biaha This is hombernan the cost. ta termina ta dal hende nan muhé. Pasobra esaki ta e kousa. E i mi no ta buska eskusa no, pero bo no bo no tin ku hasié, pero esaki ta e bèrdat hopi biaha. Hende muhénan Unda ta bo keda tabata telelé den na kabes. aña 2001, yanüari sinku, kuator i unu di atardi? Where were I nos ta you? den binti binti sinku. Where were you 2000 In 2001, January the 5th, 4th, whatever I said, 4:01 p.m. And we are now in 2025. And the husband says, Give me space to remember. Anto e hòmber ta bisa, Dame un chèns mi kòrda. You need to remember now. Bo tin ku kòrda I awor, bo sa need it bon now. I bon. need that information Mi now. mester Now, now, awor, now. awor, awor. And then she start doing something like this. Push. Anto e ora ta kuminsá Push. pusha bo. E ta pusha bo. You need to tell me now. You need Bo to tell tin ku me bisa now. mi awor, bo tin ku bisa mi awor. Brother. Sister. Hopi dominio propio bo mester por wanta ku ei. You have to have Yeah. a lot of self-dominion to be able to resist Bosan ta that. komprendé si? You understand, no? Give space, we need time to Duna e hòmber spasio, e mester So, pensa. Bo brua nos logic. Pasobra bo ta brua su We lógika. process one drawer at a time. Nos ta prosesá un lachi nos por habri pa bes. Un lachi, e hòmber por habri un so, nos por habri dies. Women, their office is a mess. All the drawers are open. Un muhé su oficina, no, no wanta. No paso tur lachi ta habri, e ta bruá. Hallo? Na mi yuda bo. E hende muhé su oficina, tur lachi ta habri. Pero esei no ke men ke ta Nos, bruá. no, we deal with one thing at a time. Nos ta trata ku un kos We pa finish bes. one thing, we close the drawer, and then we open the other No, one. nos ta ser'é dje habri otro. But women, Pero hende muhé, they can open like 10, and Na- they can deal with all 10 at the same time. Esei ke men ke no ta bruá. They can open ten, nan por habri dies, nan por trata ku tur dies pareu. Esei Ya. ta e muhé, ya. E muhé ta kushiná, e ta kontestá telefon, paña ta laba, e ta wak e yu. Ey, nos E ta na point four, not point four A. Ok. Ok. E koki ta hot. I think you understand what I'm saying. Mi ta kere bo ta komprendé ke mi ta bisa. Ok, let's jump right here because nos tin un problema einan. Ban yega kinan, pasobra ariba tin un problema. Understanding is a love language. O Komprondemento ta un lenguahe di amor. Yes? Logic and emotion, man Lógika and woman, i emoshon, hòmber i muhé, they find harmony, nan ta haya um, harmony, komo ta? armonia, Armonia. when both meet at the place of compassion. Ora tur dos topa na lugá di kompashon. Amen? Amen? Amen. Amen. All right, I cannot continue because it, Mi no it's por going to be sigui too paso long. Nos ta bai un otro un parti di e pida aki. And I don't know when the next time is going to be. Oh, next week, yeah. Otro Next week siman. morning. Otro siman meinta nos ta sigui. Okay? Ay, Jesus. Bo tin henter un otro un predica mas, mi amor. Nadine, ban e slide ku e micrometer. Anto djei nan bo ta sigui bai abou. Let's end this well because I cannot just stop abruptly. Mi no por stop abruptamente, mi tin ku E ta slide 16. Despues bo ta sigui bin abou. Sí, ta henter un historia mi a bin kuné. I na kaminda bo san harimentu ku tur e kos a stroba mi, no? Bo ta komprondé. E kier a konta henter e storia di Frank ku Jackie ta 41 aña. How many of you know this meter, this instrument? Kuantu di boso konosé e instrument aki? E ta un Ken a bai mididó. LTS ku MTS aki? Bo sa no sa ki ta un micrometer? Joel? Hallo? Renzo? Dikon bo hizo bo mama laga mi so aki nan? Ok. Ah, bo sigur. Le garage. Bo sa ki Ok. This is a micrometer. E ta un mididó micro. Yes? I can measure 1,000th of a millimeter with this instrument. Mi por midi 1000 parti di un milimetro ku e kos aki. Yes. One millionth of a meter. I can use this Un instrument to measure one millionth of a meter. Un Un mion mion parti parti di un di un meter mi por metro. midi ku instrument aki. All right? So, what you see in there Loke bo ta wak eiden is a piece of metal we call standard. ta un metal ku bo ta yama standard. And it says 25 Anto e ta bisa millimeter. 25 milimeter. So if we want to measure a piece of material, a part, and we want to make sure that it's really 25 millimeters, we use this instrument. Si nos ke midi un kos pa nos sa ku di bèrdat e ta 25 milimeter, nos ta usa e instrumènt akinan. So um, if we're going to calibrate a machine like this, Si nos ta bai kalibrá un mashin manera esaki, you need a standard like that. bo mester un standart asina. Because that standard doesn't change. Pasobra e standart ei no ta kambia. It is 25 E millimeters. ta 25 milimeter. But this meter can go off. Pero esaki por bai off. It can lose its calibration. E por pèrdè su kalibrashon. So you take your standard, Dus bo ta tuma bo standart, you put it in the instrument, bo ta hink'é den e instrument and really carefully you measure i it. kuidadosamente bo ta midié. And they teach you at school what the pulse is. Anto nan ta siña bo na skol kon bo e pulso ta. Yes, you need to know where Bo mester sa unda. it is So, 25. Unda ta 25. Otherwise, it will show 25 point something or 49 point something or way off. Of si no, e ta bai off. This is your marriage. Esaki ta bo matrimonio. This thing takes time to calibrate. E kos aki ta tuma tempu pa bo kalibrá. It takes patience. E ta tuma pasenshi. It needs to be quiet. Mester ta ketu. The environment needs to be cool. E ambiente mester ta cool. Suave. That's how it works. Asina e ta traha. Yes? I love this instrument. Mi ta gusta e instrumento So mi aki. ta gusta rompecabezas. Because I love puzzle. Your marriage Bo matrimonio. takes this approach. Ta tuma pa bo hasi e approach aki, e aserkamentu aki. After forgiveness, Despues di pordon, you need this process. bo mester e proseso aki. Oh, wara, sak, tr, tr, back and again. Tik, back and again. Kada bes ku tin un Tek. kònòpi, bo ta bai bèk, bin Forward, bèk, bai bèk, backward, bin bèk. backward, forward, forward, backward, backward, until Te ora ku it is calibrated. el a wòrdu kalibrá. If it is not calibrated, Si e no ta kalibrá, you cannot use it. bo no por us'é. And this is marriage. Anto esaki ta matrimonio. Very delicate. Hopi delikado. Very, very delicate. Hopi delikado. But if we love Christ, Pero si nos ta stima we Cristo, can make it happen. nos por hasié pasa. Amen. Amen. I'm going to leave it till here. Mi ta bai lag'é te akinan. And um, Nadine, let's go to the slide that is called altar call. Eh, m'a bin bon prepará, pero mi'n kaba so. Ya. Eri bon prepará bon. M'a bin harmá. Ya. Thank you, Brother Joel, for helping me. And uh, yes. So there are some questions. Nos tin algun preguntanan. We still have more to go over. Nos tin basta kos mas pa pasa riba dje. And I will do it next week morning. I lo mi hasi otro siman. Will I see you again? Lo mi wak boso trobe. Will you still be part of this church? Ainda bo ta parti di e iglesia aki. Anyway, some very important questions. Algun preguntanan masha importante. Is there someone you have forgiven but not yet reconciled with? Tin hende ku bo a pordoná, pero ainda bo no a rekonsiliá kuné. We were able to talk about how reconciliation looks in a real case scenario. Nos por papia di kon un rekonsiliashon ta mustra den un senario real. Have you given up on rebuilding trust? Bo a give up pa purba Rekonstruí konfiansa. rekonsiliá konfiansa? You can't give up. Bo no por give up. You need to continue. Bo mester sigui. And both need to agree on that. I tur dos mester ta di akuerdo riba esei. Will you ask God to give you the grace to walk the process Bo ta puntra Dios pa pidi pa duna bo e grasia pa bo por kana den e proseso with patience, ku pasenshi, with humbleness, ku humildat i and in amor? love? And in love. I amor. At the end of the day, Paso na final di dia, this is how God deals with us every day. asina ku Dios ta trata ku nos tur dia. Every day. Tur dia. In my case, for sure. Den mi kaso, sigur. Far from perfect. Ami ta leu di perfekto. Very far from perfect. Hopi leu di perfekto. But I thank God Pero mi ta duna Dios danki that the Holy Spirit, ku Spiritu Santu, with patience, ku pasenshi, He keeps calling me E ta sigui yama mi to the standard. pa estandarte, Krr, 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 pa mi krr, drech'é. krr, krr. Takes time, E ta tuma tempu, patience, pasenshi, love, amor, reverence for Christ, all those things. reverensia pa Kristu i tur e kosnan ei. Amen. And we stand and let's do this prayer together. Nos por lanta para i hasi e orashon aki huntu. And let me ask you, did you was it useful this morning? I laga mi puntra bo, e tabata bon awe mainta? Bo a siña algu? Thank God. I've never said to go and divorce your husband or your wife. Nunka m'a bisa bo bai divorsiá bo esposo òf esposa. We are talking about reconciliation. Nos ta papia di rekonsiliashon. I've given you everything, M'a duna bo tur kos. the best that we could, E lo mihó ku nos to tabata go and be reconciled. pa bai i ta rekonsiliá. Amen. Amèn. So, Lord, this morning, Dus Señor, awe mainta, we thank you. nos ta yama bo danki. You can repeat it with me if you want. Bo por ripití ku mi si bo ke. For showing us Pa mustra nos. how you reconciled Kon abo ta rekonsiliá us with you through Jesus. nos ku bo dor di Jesus. Teach us Siña, siña to nos. walk in the same way. Pa kana den mesun kaminda. Let us forgive quickly. Laga nos pordoná rápido. Let us love deeply. Laga nos stima profundo. And let us rebuild patiently. I laga nos rekonstruí ku pasenshi. Help us guard our words. Yuda nos pa kuida di nos palabra. Let us seek understanding from your word. Laga nos buska komprondementu di bo palabra. And let us trust you with the process. I laga nos konfia abo ku e proseso. In the name of Jesus, Lord, Den nòmber di Jesus, Señor. heal every wound Sana kada herida, tur. and restore peace in our hearts, I restourá pas den nos kurason. in our homes, Den nos kasnan. and in our I den nos relationships. relashonnan. Thank you, Holy Spirit. Danki, Spiritu Santu. Move over your people Move riba bo pueblo. and touch each one of them. I toka kada un di nan. Touch every marriage. Ka toka kada Touch matrimonio. every relationship between fathers Toka kada relashon children. entre tata ku and yunan, children mama ku back to yunan, fathers. I yunan bèk na tata nan i na Restore mama. relationships at the workplace. Restourá relashonnan na lugá di Restore trabou. relationships in church. Restourá relashonnan na iglesia. Restore, Lord, Restourá, through Señor. reconciliation. Dor di rekonsiliashon. In the name of Den Jesus. nòmber di Jesus. Let us love one another Laga nos stima otro. with the love that you are loving us with. Ku amor ku abo ta stima nos. You said Bo a bisa that you have loved us ku bo a stima nos with an eternal love. ku un amor eterno. Let our love Laga nos amor not end in the action, no kaba den akshon, but let it be a continuation. pero lag'é sigui kontinuá. Let it be a mutual agreement Lag'é ta den akuerdo where we mutuo. decide to stay, Kaminda nos ta disidí pa where keda. we decide to rebuild Kaminda nos ta disidí pa until your rekonstruí. name is glorified. Te ora bo nòmber wòrdu In the name glorifiká. of Jesus. Den e nòmber di Hesus. If you are here Si bo ta akinan and you never gave your life to i Jesus, nunka bo a duna bo bida na Hesukristu, repeat this prayer with me. ripití e orashon aki ku mi. Say, Lord Jesus, Bisa, Señor Hesus, I open up my heart mi ta habri mi kurason and I receive you i mi ta risibí bo as my Lord komo mi Señor and my i Savior. Salbador. I understand Mi ta komprondé that I'm a sinner ku mi ta un pekadó and I've sinned against i you m'a peka kontra bo and I've sinned against i people. m'a peka kontra hende. But from today on, Pero djawe pa I dilanti believe mi ta kere that I'm a child of God. ku mi ta un yu di Dios. I'm a new creation. Mi ta un kriatura nobo. I have a new life Mi tin un bida nobo and I have eternal life. i mi tin bida eterno. Jesus, wash me with your blood. Hesus, laba mi ku bo sanger. Write my name in the Skirbi book mi of nòmber life den e buki di bida and teach me i siña mi how to walk kon pa kana as a child of God. komo un yu di Dios. Lord Jesus, Señor Hesus, I don't take your forgiveness mi no ta tuma bo pordon and your reconciliation i bo lightly. rekonsiliashon a la ligera. I make it my priority Mi ta hasié mi prioridat between me and you entre ami i abo and those around me. i esnan rònt di mi. In the name of Jesus. Den e nòmber di Hesus. I consider my life Mi ta konsiderá mi bida yours today. di bo awe. In Jesus' mighty Den name. e nòmber poderoso di Hesus. I thank you, Mi Jesus. ta gradisí bo, Hesus. Amen Amen. and amen. I amen. May God bless you Ku Dios May God bendishoná keep bo you. i Dios warda bo. and may He bring you tonight I ku E trese bo bèk so we can anochi continue. ku nos por kontinuá. In Jesus' mighty Den e name. nòmber poderoso di Amen. Hesus. Amen. Amen i amen.